Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asiat ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muuttunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. A Le Coq! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ma arvan, et ma olen Premium liigat jälginud umbes 20 aastat ja kui tervist on, siis jälgin veel teist 20. Ma armastan jalgpalli ja käin ka tihti mänge vaatamas ja mis on eriti tähtis, et tuleks toetada klubi jalgpalli, sest sellest algabki Eesti jalgpalli tulevik. Tead, mina käisin vaatamas suvel sellist mängu, kus oli nii palju rahvas. Jaa, Premium liiga see aasta oli ikka väga põnev. Jaa. Tere päevast, head jalgpallisõbrad! Suur rõõm on tervitada kõiki siin Pärnus Rehepapi kunstmuru väljakul, kus Premium liiga kolmanda vooru kohtumine Pärnu Jotka Vapruse ja FC Kuressaare vahel on peagi algamas.
Tõepoolest, ehkki on just kui kalendri järgi kohe-kohe saabumas kevad ja väljas võiks just kui olla selline ilus jalgpalli kevadine ilm, kus aeg-ajalt ka päikest paista, siis täna meid sellega õnnistatud ei ole. On mõnus pilves selline ilm, mida võiks tihti peale seostada näiteks mõne Briti saarega, aga hetkel siiski oleme endiselt Pärnus ja valmis Pärnu Jõtka Vapruse ja FC Kuressaare vaheliseks Premium Liiga kohtumiseks, mis algab juba umbes 5 minuti pärast, ehk isegi natuke vähema. Aga võistkonnad, kes meil täna vastamisi lähevad, on mõnevõrra keerulises seisus mõlemad, sellepärast et väravaid sel hooajal veel löödud ei ole. Vaprusel on võetud 2 kaotust, 2 kuivakaotust, sama seis on ka Kuressaarel. Kuressaare seis ehk isegi täbaram, sellepärast et nemad on mõlemad mängud kaotanud seisuga 0-6, mis ei ole kindlasti viis, kuidas üks kõrgliga meeskond tahaks hooaega alustada, aga Kuressaarel tänavu just niimoodi on läinud. Esmalt siis Nõmme Kaljult saadi 0-6 kaotus esimeses voorus ja seejärel sama seis ka FC Levadia vastu. Täna kindlasti nende jaoks vastane natukene, kuidas öelda, mugavam. Et ehk on võimalik siit midagi kaasa ka noppida, sellepärast, et ikkagi Kalju ja Levadia on selgelt teise kaalukategooria meeskonnad, arvestades ka seda, et Kuressaare ikkagi rivistus jäi märkimisväärselt nõrgemaks 2 hooaja vahel. Ja selline väike noorenduskuur on seal toimunud, lisaks on mitu meest ka vigastusega väljas, küll aga on Kuressaare poolelt täna näiteks tagasi Märten Pajunurm, kes esimesed 2 vooru jättis vahele vigastuse tõttu. Väravas alustab Kuressaarel täna debütant Kaur Kivila. Magnus Karofeld on jäänud pingile ja näis, kuidas siis FC Floras eelmise suve või FC Floraga eelmisel suvel liitunud ja nüüd talvel laenule tulnud või Kuressaarde laenule tulnud Kivila uues ametis toime tuleb. Vapruse poolelt on ka üks selline muudatus koosseisus, mis võib-olla on natukene väiksemat sorti üllatus. Igal juhul tõenäoliselt Kevin Kauber alustab vasakul äärel, kes on siis muidu olnud tipuründes. Ja tipuründaja ehk Ronaldo Tiisma on lülitatud algkoosseisu Enrico Veensalu asemel. Nüüd tulevad mängijad ja kohtunikud platsile. Siit nad tulevad. Näod on meestel naerul, see on alati tore. Ja hoolimata sellest, et see ilm on natukene selline, kas see vihm neid või selline väike uduvihm, mis siin aega, et üle staadioni käib, neid liiga palju tõenäoliselt ei sega, aga jalgpalli mängimiseks, noh, näiteks väravahid on kindlasti tänulikud selle eest, et ei ole näiteks päikest, mis silma paistaks, sest see teeks nende elu märkimisväärselt keerulisemaks ja õnneks ei ole ikkagi seda vihma ka liiga tugevat, ehk mingisugused ebamugavad põrked tõenäoliselt vähemalt hetkeseisul jäävad täna olemata ja saame keskenduda jalgpalli mängimisele ja sellele, kuidas ikkagi väljakul selgelt tehniliselt ja ka taktikaliselt oma paremus maksma panna. Mõlemad võistkonnad tahavad seda kindlasti väga-väga näidata, sest et ikkagi on seis nende jaoks hetkel mõnevõrra täbar ja Kuressaare ikkagi selgelt välja langemise pretendent ka sel aastal koos Tartu Tammekaga neid sinna nii-öelda 90. Koha konkurentsi enim hooaja eel ennustati, aga Tammek on alustanud hooaega väga hästi, nii et Kuressaare hetkel, noh, kas just põhipretendent välja langemisele, aga ikkagi tõenäosus, et nende aasta tänavu raskeks kujuneb, on päris suur. Kevin Aaloele õnnitused ka. Üljuti isaks saanud Pärnu Vapruse äärekaitsja. Poseeritakse kameratesse ka kamerid nii palju, et ei tea isegi kuhu vaadata, aga õnnitlused üle antud ja palju õnne ka meie poolt Kevin Aaloele. Kindlasti selles mõttes huvitav mäng saab täna olema, et meeskondade jaoks üli oluline saada siin nii-öelda punn pealt. Kui ühe satsi jaoks on, ütleme, et mõlemad satsid alustuseks tahaks selle nii-öelda väravapudelit korgi maha saada, sellepärast, et ikkagi kui sa oled 3. voorus ja seni väravaid löönud ei ole, noh, 3. voor ei ole õnneks veel liiga palju hooaja algusest möödas, aga ikkagi natukene ilmselt see meeskondiga sisemiselt rõhub.
Väikesed energiaringid ka veel. Natukene taktikat ja mehed ikkagi ise vist on säilitanud natuke sellist positiivset meelt ja proovivad asjadega ütleme võimalikult vähe tõenäoliselt mõelda selle peale mis seis on tabelis ja kuidas see hooaja algus on kulgenud sest et need mineviku asjad liialt täna ilmselt kaasa ei aita Vaprusel ju eelmine aasta oli väga edukas ikkagi lõpuks küll jäädi kuuendaks aga pidevalt ikkagi öeldi ka pronksi konkurentsis sees mis arvestades seda et üleelmisel aastal jäädi sootuks viimaseks ja säilitati koht premium liigas ainult tänu sellele et Tallinna JK Legion ei saanud jätkata oli seal klubi administratiivne pool natuke oli nii nagu ta oli ja tänu sellele Vaprus koha kõrgliigas säilitas eelmisel aastal ikkagi püsis Igor Prinsi käe all pidevalt medali konkurentsis aga lõpuks ikkagi võeti sellest nii-öelda kolmanda kuni kuuenda koha heitlusest viimane koht nüüd on pall mängu pandud ka ja vaatame koosseise ka kui Kuressaare paistab olevat natukene intensiivsemalt isegi alustanud vähemalt hetkel jõutakse kasti suunas aga siis mängib Vaprus tagant läbi Nõmme Ott Nõmm Pärnu Vaprusel väravasse paneb praegu pika palli ette ja pikendatakse siis paremasse äärde. Ja saab Tiisma minna. Tiisma saab kohe kasti suunas liikuda Tiismalt pall värava ette ka, aga see on Kivila ajaku. Nõmm väravas, nagu öeldud, kaitseliin vasakult 15 Kevin Aalo ja 27 Rannet Ristikivi, 4 meeskonna kapten Magnus Villotta ja number 7 Martin Käos. Kontrollivad poolkaitsed 24 Mattias Villotta ja 9 Kristian Kask, nende ees 20 Henri Välja. Paremal äärel 17 Sander Kapper, vasakul 11 Kevin Kauber ja tippu ründes numbril 77 Ronaldo Tiisma, kellest juba põgusalt ka rääkisime. Omal ajal oli ta ju Premium liiga noorim väravalööja mõnda aega, aga sellist järgmist sammu ei ole hetkel tema esituses tulnud. Selline siis Vapruse koosseis Kuressaare täna nii, 99 Kaur Kivila väravas. Kaitseliin vasakult 30 Siim Aer, 15 Märten Pajunurm, 48 Ralf Sander Suvinõmm ja 73 Karl Orren. Vähemalt selliselt on meile rivistus paberile joonistatud. Eks näis tegelikult ikkagi mängitakse kolmese tagaliiniga. Ehk et Pajunurm, Suvinõmm ja Orren on siis kolm tagumist meest. Aer hetkeseisul paremal äärel ja vasakul äärel loopis 16 Karl Rudolf Õigus. Keskvälja numbrial 6 Oliver Rass. Ja 20 Pavel Tõõmov ning rünnakul jagavad kohad ära. Number 27 Mattias Männila, number 7 Artjom Jermatšenko ja number 8 Joonas Soomre. Õigus saab nüüd purjetada ülespoole, õigus ju ka. Ikkagi talvel oli nii Tallinna Kaleviga kui Tartu Tammekaga natukene seostes. Peeti tõenäoliseks, et võibolla tema teekond Kuressaares on lõpule jõudmas, aga lõpuks ikkagi Roman Kosuhovski meeskonnas ta jätkas. Nüüd on Magnus Villotta natukene haiget saanud. Kristjan Eirik Lääne on tänase mängu peakohtunik, vaatab kontrollib üle, et oleks kõik luud kondid terved ja kõik tükid küljes. Teda abistavad äärte peal Andrus Õun ja Sandra Nigulis, neljas kohtunik täna Jürgen Lorenz. Videokohtunik Marko Liiva ja tema abimeest Thor Vaas. Nii et need kaks meest hoiavad Tallinnas silma peal sellel, et need asjad, mis väljakul märkamata jäävad, saaksid tagantjärjel ikkagi üle kontrollitud. Pajunurm võidab õhuvõitluse, teine pall kukub ikkagi Vaprusele. Pall paremasse äärde, Kapper. Söötete poole jõuab kohale Tõõmovile. Natukene on toetust vähe võitu, aga nurgalöögi Vaprus siit vist ikkagi kätte saab. Ei saa. Värav esiseks lahti löögiks jääb ja välja siit praegu esimest ohtlikku standardivõimalust Vaprusele tekitada ei suutnud. Kaur Kivila Eesti U21 koondise esivärava vaht. Eelmisel aastal ta ikkagi vankumatult seda kohta täitis ja eks näis, kuidas sel aastal asjad kulgevad.
ka ametivend teises väljakotsas ehk Ott Nõmm on olnud U21 koondise valikus juba päris pikalt, aga tema ütleme ikkagi teistest kolleegidest mõnevõrra noorema vanuse tõttu on seni tõenäoliselt siis just selle tõttu on pidanud leppima varumängija kohaga. Samas Kivila, kes aastaid Itaalias Hellas Verona akadeemias mängis, on ikkagi olnud seni selge esiväravaht ja kuigi eelmisel aastal Floras Evert Grünwaldi kõrval jäi tal mänguaega väga väheseks, siis see on nüüd Kuressaares saamas oma võimalust. Siimaer samal ajal tulemas ja pall värava ette ka, aga Soomre jätk ei ole Nõmme jaoks absoluutselt mitte keeruline. Oli Männila on ka tagumisse posti liikumas, aga otsustas Soomre sinna varva vahele susata, vist ei teadnud, et Männila on tal selja taga olemas on. Ja sinna see olukord läks. Männila on proovib pikendada, see praegu ei õnnestu, Kask. Ja saab paprus tulla rünnakule, Kask võtab palli kaasa, vasakult äärelt on toetust pakkumas ka Kauber, sinna sööd ka läheb. Kauberi vastas Aer. Oi kui hästi lõikab nüüd keskele ja Kauber virutab ka, aga virutab üle värava. Aga Kauber praegu natukene ikkagi sai esimesed koolitused teha Kuressaare kaitsjatele. Väga lihtsalt läks läbi ja pääses löögile ka, aga viimane lihv oli natukene ebatasane. Soomre ja Aeru vahelt lihtsalt jooksis läbi Kauber. Aloe saab ääre peal palli kontrolli alla, lõpuks out ikkagi jah paprusele. Käos tagant läbi. Nõmmavab pikemaga, õhuvõitluse võidab esmalt Rass. Jermatšenko on ikkagi jah tavapärase sellise ründava poolkaitsena ka täna toimetamas just Männilaanest ja Soomrest natukene madalamal. Sellise mängu sidujana. Eks näis, milliseks tema roll täpselt nende Kuressaare rünnakute ülesehitamisel kujuneb, kuivõrd ikkagi Kuressaare seni ei ole Premium liigas väga palju oma ründeteravust näidata saanud sel aastal. Ja see meeskond ikkagi suhteliselt uus ka, sellepärast, et ikkagi noh, kui me kas või vaatame kaitseliini, siis noh, Pajunurm on kogenud mees, aga Moritz Veering on eemal, Markus Allast lahkus klubist kahe hooaja vahel. Nii et Karl Orren ja Ralf-Sander Suvinõmm, jah, Suvinõmm küll aastaid Premium liigas nii-öelda kuulunud, aga peamiselt varumehena ja ei ole väga palju oma oskusi näidata saanud. Orren ikkagi jah, selgelt uus mees Premium liiga kontekstis. Kauselt hea läbi see, et aga kohale see päris nii ei jõua, et Vaprus sealt ka mingit ohtlikumat rünnakud üles suudaks võtta. Pajunurm on kõrgel pallil vahel, Karl Rudolf Õigus, aastaid Levadias mänginud mees. Tänavu ikkagi selgelt kindlasti Kuressaares staarmängija rollis, kui söötleb Männilaanele teisele sama kategooria mehele. Ja Männilaan surub ristikivi päris hästi ja võtab siit nurgalöögi välja. Ristikivi võibolla oleks tahtnud ka karistuslööki, aga Männilaan pani hästi keha vahele. No ei ole gabariitidelt ka üldse mitte väike mees ikkagi. Ikkagi Premium liiga mõistes tugev mängija. No tõenäoliselt ka nii mõnegi muu liiga mõistes ikkagi Männilaan on pigem tugev mängija. Ja hetkel pani ristikivi päris korralikult surve alla. Tornid lähevad kasti, Karl Orren on ikkagi selgelt pea jagu pikem kõigist meestest. No ma peast ei ütle, kui pikk ta täpselt on, aga kahele meetrile vast päris lähedal. Ja Sander Kapper on tundus korraks olevat teda katmast. Senderdus läheb, esimesest postist paneb pea vahele Tiisma ja siis lööb Kauber palli klaariks. Kuressaare saab rünnakuga jätkata, aga mängib Soomre igaks juhuks tagant läbi Kivila kaudu ja mehed võtavad uuesti oma positsioonid üles, nii et siit standardolukorrast hetkel midagi ohtlikku ei sündinud.
Tõmmav. Rais otsib eestpoolt omasid, sööd kohale ei jõua, Männilan, no nii, nüüd pusitakse ja Männilan saab minna, Männilan virutab ka, aga saab ristikivile pihta. Kuressaare rünnak siiski jätkub senised minutid, mis ta siis nüüd on, natukene alla 10 on olnud ikkagi selgelt Kuressaare mäng. No, pallihoidmise mõttes ehk isegi enam-vähem võrdne, aga elevust on selgelt olnud rohkem ikkagi Vapruse väljaku poolel. Suvinõm sikutab täiesti pallivälises olukorras praegu Tiisma pikali ja saab läänelt väikese loengu ka, et päris nii ei tohi teha. Pall oli... No, see on rohkem mõne teise spordiala moodi liigutus, aga Suvinõm vast sai aru ja rohkem niimoodi ei tee. Pilota. Kapper teeb nüüd jalge vahelt Pajunurmele ja otsib söötu ette poole, aga noh... Üks ilus liigutus ei saanud teist ilusat liigutust kohe järele, sest see sööt läks ikkagi väga kivila peale ja ühtegi Vapruse meest ees kohe teravust loomas ei olnud. Pajunurme sööt ette poole, Männilan võtab õhuvõitluse Kuressaarele. Käos mängib turvaliselt Nõmme kaudu tagant läbi ja Nõmm klaarib pikemaga ette poole. Kapper ka hoolimata sellest, et on ikkagi noh, pikkust tal liiga palju ei ole, aga on väga ebamugav mängi ja ka pikemate kaitsemängijate jaoks ka hetkel pani Pajunurme päris hästi surve alla ja no siin siis see eelmine ilus lükke Sander Kapperi esituses. Aga pani päris hästi Pajunurme surve alla ja sundis Kuressaare kaptenit palli peaga auti suunama. Selline särtsakas ja väle mängija on Kapper. Ristikivi võtab õhuvõitluse kindlalt. No Ranet Ristikivi keskaitses ikkagi selgelt tänu sellele, et Uku Kõrre, kes eelmisel aastal mängis Vapruse eest kaasa kõik mängud algusest lõpuni. Tänavu esimeses voorus jäi väikese tervisemure tõttu pingile ja teises mängus sai juba Tartu Tammeka vastu 4. Minutil punase kaardi. Ja peab tänu sellele siis tänase mängu vahele jätma. Et jah, kummalisel kombel mees, kes eelmisel aastal mängis kaasa kõik minutid, tänavu esimesest 270 saab 4. Nüüd on Vaprus ka tasapis ikkagi mängu sisse rohkem saanud ja suudab palliga natukene hoida. Kauber läheb ja lõpuks võtab välja karistuslöögi. Eks näis, kas need standardolukorrad mingisugust tulu ka toovad, sest seni jah, ei ole me seda värava löömist kumbki meeskond saanud harjutada, aga täna hiilgab võimalus selleks kindlasti. Mõlemad on ikkagi teine teise kaalukategooriasse kuuluvad võistkonnad. No, Vaprus ehk Kuressaarega mängimise üle isegi natukene õnnelikum. Nõmme pikk pall leiab üles Suvinõmme pea. Nii et kaks Nõmme oma vahel. Päris jõulised mängis tolles olukorras Magnus Villota. Nüüd Ristikivi natukene tekitab. Ristikivi ja Nõmm natukene ei saanud oma vahel jaotatud, kes seda palli võtma. Peaks Ristikivi igaks juuks klaaris minema, aga ootas vist Igor Prins ka Nõmmelt natukene tugevamat ja selgemat signaali, et just tema selle palli endale võtab, sest tegelikult oli selline olukord, kus Nõmm oleks saanud palli rahulikult Vaprusele võtta, aga natukene väikese kommunikatsiooniprobleemi tõttu jääb hetkel Kuressaarele külje out, mida läheb viskama Mattias Männilan. Männilane liigutamine sinna positsioonile on ikkagi selgelt ka taktikaline. Hetkel seda taktikalist efektiivsust me küll ei näinud, sest et Männilane pikk out jäi selgelt lühikeseks. Aga Männilanel ka ikkagi tavapäraselt tegetes väga tugev audivise olemas.
pärast seda, kui Mairo Miile eelmise hooaja järel klubist lahkus, on ikkagi Männil on põhiline pika Audi mees Kuressaares kindlasti. Aaloe pallette poole Tiismaa. Ei saa palli kaasa, aga saab omadele jätkata. Kask tõstab ette poole, aga sinna, kus on ainult tühjus. Kuressaare rahustab mängu natukene maha. Suvinõmm ette poole. Karl Orren ju ka Flora taustaga mees. Selliseid ei tule Kuressaarest just tikutulega taga otsida. Pigem on see Flora taust erand, kui, või ta pigem reegel Kuressaares kui erand. No nii, kas nüüd saab Aprus midagi tekitada? Käos liigub ette poole, leiab sööduga välja, kes omakorda toob käosele, aga jääb sööd natukene selja taha. Ja siis on Kivila väljas. Käoselt hea avanemine, aga sööd paraku ei olnud piisavalt kvaliteetne ja käos seda palliga kaasa ei saanud, et midagi kohe tekitada. Nii et veerand tundi mängitud endiselt nullitab lool, kummalgi meeskonnal ei ole avatud veel väravarvet sel hooajal. Aga Vaprus üles võtmas järjekordset rünnakut, ehk õnnestub see nüüd. Aer siiski olukorras vahel ja peatab selle rünnaku vähemalt praeguse seisuga ära. Seinasöödud, lühikesed seinasöödud, lõpuks Orren on olukorras ja Tiisma nina eest palli ära võtab. Aga Siim Aer, kes ääreles ja toimetas Vapruse meeste vastu temalgi Pärnuga ju. Mõnevõrra isiklikum seos üle-eelmise aasta teises pooles just Vaprust Premium liigas esindas. Pikaaegne Paide mees, kes kahe hooaja vahel Kesk-Eesti perioodile joone alla tõmbas. Aga nüüd siis jah Kuressaares. Laenuperiood Vapruses oli selline, kus ikkagi sai mängida oluliselt rohkem, kui ta seda Paides sai. Sest Paides ja sellest tihedast koosseisusõelast Aer läbi ei murdnud. Nüüd saab Mattias Villota natukene haiget keskvälel. Jarmatšenko on muidugi pahane, et kuidas selline asi viga on. No vaatame siis. Oli või ei olnud? No. Pigem ikkagi vist oli, aga see ei tähenda seda, et Jarmatšenkol ei oleks õigust olla pahane, eks emotsioonid ikka käivad mängu juurde ja Jarmatšenko seda ka praegu näitas. Proovitakse käose kaudu mööda paremate äärt, käos lõikab uuesti keskele ja nüüd saab Vaprus ka natukene lühikesega taga söötu lükata. Seni on ikkagi proovitud enam vähem sirgjooneliselt või selliste lühikeste seinasöötude abil rünnakule pääseda, aga tulu suurt veel tulnud ei ole. Senise mängu selgelt ohtlikem võimalus oli ikkagi see Kauberi olukord, kus üksinda võttis ette nii Aeru kui Soomre jooksis nende vahet läbi ja lajatas peale, aga too katse oli selgelt ebatäpne. No nii, kas nüüd Kuressaarele midagi? Männi lansab palli ees alla, toob selle vasakusse äärde õigusele. Õigus lõikab keskele, sööt uuesti kasti ja seal lööb ristikivi pallist mööda. Aga Magnus Villota jalg on õigel hetkel kohal ja saab olukorra Vapruse poolt kontrolli alla. Tõmab uuesti ette poole. Selle ja lähebki Aer kasti. Aer on karistus alas, võttis praegu põhimõtteliselt null olukorrast siit päris hea võimaluse välja. Aga käos lõpuks klaaris. Jäid Vapruse kaitsel natukene unelema hetkeks. Päris kõvasti hoiab praegu kinni välja, aga siit viga Kristjan Erik Lääne ei määra. Ju siis ei olnud nii tugev hoidmine. Aga võistkonnad hoolimata sellest, et eelmisel aastal tegutsid ikkagi selgelt erinevas kaalukategoorias.
ütleme jah, kui Kuressaarel küll ei olnud klubi ajal, on mõistus üldse mitte kehv hooaeg, paremuselt teine, kui ma nüüd peast õigesti ütlen, aga Vapruse, ütleme, tähelend oli ikkagi selgelt kõrgem. Nagu juba öeldud, siis nemad püsisid ikkagi medalikonkurentsis põhimõtteliselt lõpuni välja. Või no ütleme viimaste voorude, nii päris viimase vooru eel neil enam medalilootust ei olnud, aga enne seda küll. Ristikivi õhuvõitluses Soomrega, selle võidab küll Ristikivi, aga kõva pusimine äärel jätkub, Jermatšenko võtab palli lõpuks Kuressaarel. Aga jah, eelmisel aastal ikkagi olid mängud päris tasavägis, et Kuressaare võitis 2 ja Vaprus võitis 2. Seda tehti see juures korda mööda. No nii, nüüd võimalus tsenderdusväravette Ristikivi paneb jala vahele ja saab ka see olukord klaaritud, aga Kuressaare on nüüd praegu väikese surve peale saanud. Uuesti tõste väravette, uuesti on Ristikivi vahel ka, aga klaarib palli täpselt õigusele jalale. Aga õiguse sööt ei leia praegu omasid ja saab Vaprusse surve alt hakata tasapisi välja tulema. Õigus teeb väikese vea ja Vaprusel võimalik korraks tempo natukene maha lüüa. Villotta. Nõmm pikemaga ette poole. Äärel pusimine lõpuks jääb out Vaprusele, aga see mängupilt on olnud ikkagi väga ühtlane terve senise kohtumise vältel. Küll pusib üks ja pusib teine, aga kohtlikke võimalusi me see nii väga palju näinud ei ole. Kasti ümber pusimist seest küll. No nii. Nüüd midagi tekkimas Kuressaarel. Õigus söödab ette poole Soomre äärel palliga. Otsib tsenderduse võimalust, aga teeb väikese konksu ja leiab uuesti sööduga õiguse, aga kohe on Vaprusemehed tagasi. Ja saavad selle olukorra vähemalt selles mõttes ära annulleerida, et Kuressaare siit kohe löögile ei pääse, seest rünnak ikkagi saab jätkuda. Ja no see korralik kaitseblokk, mis sinna oma väravette püsti pandi, ikkagi segas piisavalt Kuressaare mehi, et ei õnnestunud siitki lööki tekitada. No neid raami lööke meil tõesti vist statistikasse ehk üks on kirja läinud, aga seda siis selline, mis leidis aset Kaur Kivila väraval. Ja kui ma nüüd peast ei eksi, siis oli lööjaks toona Sander Kapper. Aga no ohtlikke võimalusi sisuliselt ei ole olnud. Nüüd peab Kivila välja ka tulema ja natukene päästma. Väike ebakõla Kuressaare kaitseliinis ja oli Henri välja pääsemas Kivilaga silmitsi, aga jõudis Florast lainul olev väravavaht õigel hetkel välja. Villotta. Magnus siis. Temagi oli ju eelmise hooaja lõpus ja ka kahe hooaja vahel selgelt vigastustega hädas. Küll üks asi ja siis teine asi, aga nüüd on ilusti rivis tagasi ja loodetavasti hooaja vältel need traumad teda liialt ei sega, sest et ega see Vapruse koos siis käigatel sellest just kui sügavust liiga palju ei ole ja kui näiteks Uku Kõrre praegu on vigastatud, siis tegelikult Ristikivi, kes mängib keskkaitses, peaks ju idee poolest olema ikkagi äärekaitsja, ütleme nii-öelda paberite järgi. Aga on jah, siin saanud nüüd viimasel ajal päris palju praktiseerida, aga keskkaitses mängimist. Kuressaare proovib alt tasapisi üles võtta, aga natukene ikkagi see Vapruse kõrge press tekitab neile segadust ja ei õnnestu siin väga hästi kohe võimalusi looma asuda.
läheb pall värava ette, Suvi nõmbaneb pea vahele ja jääb ikkagi jah, küljaut vaprusele sellest olukorrast. No, see mäng jääb ikkagi väga käest kätte, küll ühel siis teisel pool, aga jah, nagu juba korduvalt öeldud, siis võimalused on need, mida me seni näinud ei ole. Pelgalt võitluslikkuse pealt mäng ei võida. Sööt nüüd värava ette, sealt paneb jala vahele Oliver Rass. Ei tule ka siit midagi. Prins on maru vihane, külje one taga ja karjub, et ehkki kiiremini. Sest et vapruse mehed just kui hetkeks jäid nagu mõtlema ja uinuma, oli see ristikivi palliga ja ei leidnud kohe kiiret söötu ette poole, võttis hetkeks hoo maha. Kuigi vapruse mehed olid kõik rünnakul ja sellega anti Kuressaarele võimalus see oma liinid kõrgemale tõsta. Et vapruse mehed ei saaks väravale liiga mugavalt liiga lähedal olla. Oi, nüüd leiab välja hästi äärepealt Kapper ja Kapper jätkab ette poole ka, aga Tiismaa natukene jääb aeglaseks ja ei tulnud pallile viisavalt kiiresti vastu. Mõeda vasakute äärt luuakse taas võimalusi ja säilitab Aaloe praegu palli hoopis vaprusele jäi Soomre temaga natukene hätta, Aaloe pani hästi. Varba sinna olukorda vahele ja Soomre proovis mängida keha. Tätida keha sinna palli ja Aaloe vahele, aga Aaloe kavalus oli see, mis jättis palli vaprusele. Äärevahetus Martin Käos palliga paremal äärel temagi oli vigastustega hädas, aga nüüd on rivis tagasi ja saab vaprust taas aidata. Eelmisel aastal ikkagi oli ju Narva Transist värskelt liitununa üks selgelt selle eduka hooaja nii-öelda arhitekte, kes kerkis esile ja sellised mehi tegelikult ju veel ka Kevin Aaloe teises ääres. Premium liiga mõistes olid ka varasemalt väga tublid mängumehed mõlemad, aga ütleme selline ikkagi nende sära tuli esile just vapruses ja eelmisel aastal. Käos. Tagant läbi Nõmme kaudu. Nõmme pikem sööt läheb Tiisma peale. No selles on Tiisma hea. Temal ikkagi selgelt seda rammu on ka kõvasti. Kauber saab nüüd kasti minna ja libisevad kaks meest eest läbi. Kauber lööb. Oi, kus põrkab pall praegu tagasi värava latist. Vist oli lait see, mitte poist, kus pall ära käis, aga praegu... No pull oli vaadata, kuidas teeb Kauber ühe konksu ja kaks meest on külili maas. Aga jälle, no sarnane olukord nagu ennist, mis tal tekkis, no siis jooksis lihtsalt kahe mehevalt läbi, nüüd pidi konksu ka tegema, aga löök oli see, mis ei tulnud päris nii täpselt välja, nagu oleks võinud, aga senise mängu selgelt ohtlikum võimalus. Vaatame, esmalt paneb külje maha Orren, siis Kauberi tsenderdus, kaks meest libisevad eest läbi Orren ja Suvinõmm, aga ikkagi jah, posti lendab see pall lõpuks. Nii et see võimalus jäi praegu kasutamata. Aga vapruselt väike tormiojatus ka. Nüüd Kuressaare vastu tulemas Aer tõstab, aga Aer tõstab palli lihtsalt värava taha ja see olukord luhtub. Ehkki värava ees oli kolm meest olemas, Männilaan, Jermatšenko ja Soomre ka. Aga nendeni pall praegu ei jõudnud. Vaatame veel kordusest Tiisma õhuvõitluse võit. No Kauber lihtsalt surus Orreni kehaga ära. Ja siis kaks meest külili. No selles mõttes, kui siit oleks väral tulnud, siis oleks see kindlasti Kauberillega tipphetkede videosse päris kift vaatamine. Aga paraku jäi sellest väravast natukene ikkagi veel puudu. Nii Kauberi kui ka Pärnu vapruse hooaja esimesest väravast. Vaprus ju esimeses voorus kaotas 0-3 Paide linnameeskonnale siin samas Rehepapi kunstmuru väljakul ja teises voorus saadi Tartus kohalikult Tammekalt 0-1. See oli siis too õnnetu mäng, kus Uku Kõrre juba 4. Minutil sai punase kaardi ja pidi see tõttu vaprus kümnekesi mängima terve ülejäänud kohtumise vältel. Ja sellest Kõrre olukorrast tuli ka Tammekale penalti, mille Ahmed Adebayo Basher ilusti ära kasutas ja rohkem ära, vaid seal mängus ei löödudki. Tõõmav. Aere vaatab teise lainesse, aga sinna söötu ei leia. Villotta, Maites Villotta siis veab palli üles poole ja pikem sööt läheb nüüd Tiismaale. Tema vastas Suvinõmm, aga Suvinõmm mängib väga hästi ja nüüd oli see libistamine õigustatud. Sättis ennast täpselt Tiismaa mõttele ette ja ei õnnestunud vapruse ründajal siit midagi ohtliku luua.
Kristi Kivi. Senderdus värava ütle, sealt pannakse pea vahele ka, oli selleks Henri Välja, kes ennast täpselt sinna pallile vahele sättis, aga taas noh, mine võtan nüüd kinni, kas see läheb löögina kirja või mitte, aga igal juhul Kivil ole absoluutselt mitte mingisuguseid raskusi see olukord ei valmistanud. Vaatame kordusest ka väljalt pea vahele ja Kivilalt ülikindel püüdmine. Vaprus uuesti ja nüüd on võimalik tulla kontrarünnakusse, kui Kuressaare tsenderdus ebaõnnestus. Ristikivi sai sinna pea vahele, sööt edasi, Kask tõste tagumise posti suunas. Oi, pöördelt proovib Kapper niimoodi virutada, et oleks seal Kivilale kõrvade vahele pannud selle palli, aga lõi pallist natukene mööda. Vasaku jala peale tuli parema jalg selle mängijale ja ei saanud Kapper praegu pallile hästi pihta. No tõtte öelda ei saanud üldse pihta, aga... Nüüd on neid võimalusi Vaprusel tasapis ikkagi tekkima hakkanud. Tegelikult koht oli väga hea, aga teostus jättis natukene soovida. Käos. Otsib ette poole, sealt pall läbi ei lähe ja Kuressaarel võimalus kohe kontrasse tulla. Männilane ei saa küll kohe palli kaasa, aga siis ikkagi... Korraks saab Kuressaare palli säilitatud, aga siis enam mitte. Mattias Männila on ju samuti ikkagi hoolimata sellest, et vanust ta lõieti veel turjal ei olegi, on Premium liiga mõistes ikkagi juba väga kogenud mees. Sünni aasta temal 2001. Ja Premium liigas juba üle 100 mängu kirjas, nii et Kuressaares ka ikkagi selgelt ühe kogenuma mängijana vägesid juhtimas. Temagi Flora taustaga ja nii-öelda juriidiliselt peaks tal jooksma viies laenuleping FC Florast. No reaalselt on need nii-öelda kokkulepped seal vahel mõnevõrra teistsugused ilmselt, aga Flora taustaga mees on ennast Kuressaares aastate vältel päris palju tõestada saanud ja on seda edukalt teinud. 107 mänguga 33 väravat hetkel, mis ei ole tabeli alumise otsa klubi mehe kohta üldse kehv näitaja. Pajunurm saab nüüd löögile ja Kastione juurest. Ütleme, igasid erilist lööki ei tulnud selles mõttes, et pani Pajunurm lihtsalt tsenderdusele jala vastu. Ja keeruline oli selle koha pealt mingit lööki tekitada ka, aga Nõmmele väga lihtne saak. Oi nüüd, kas saab Männilan palli kaasa, võitleb Magnus Villota lõpuks ikkagi piisavalt kõvasti, et surub Männilane küljejoone poole ära. Nüüd saab Männilan keerata, jätkatakse, Männilan saab kõvasti haiget, Lääne näitab, et penaltit siin ei ole. Aga sulu seis hoopis fikseeritakse tagant järele sellest olukorrast. No kindlasti vaadatakse see üle, aga vaatame siis kordusest ka. Õigus oli siin. Siin ei olnud sulgu. Aga siit jätke, no siin Karl Rudolf õigus on sulu seisus, nii et... Nii et... Suuluseis on see otsus, mis jõusse jääb. Ja Ott Nõmm saab pikka palliga alt poolt taas avada. Aga Männilanest rääkides siis ikkagi selgelt aastatega selle võistkonna kandvaks jõuks kerkinud ja näidanud Kuressaare toetajatele väga ilusaid esitusi. Ja eriti nüüd, kus meeskond on ikkagi märkimisväärselt noorenenud, võibolla isegi mitte vanuse mõttes niivõrd, aga pigem mängijate tausta mõttes ka, kes ei ole eelmistel aastatel võibolla nii palju pidanud, ütleme siis sellist põhirolli kandma. Siis ikkagi tema ütleme, nii veiderat kui see ka ei kõla 22-aastase mänge kohta, aga see kogemus on asendamatu. Sööt nüüd Kuressaare poolelt kasti, Soomret senderdab, läheb Männilane peale, Männilan proovib käärlööki, aga pallile pihta ei saa, Villota sättis ennast ette. Õigus palliga, õigus lööb, aga täpselt Nõmmele sülle. Aga Männilan just sai temast räägitud ja proovis sellist käärlööki, Villota ennast salgavalt lükkas palli Männilane jala eest minema. Ja õigus ka tegelikult löögi koht oli ju väga hea, aga paraku läks liiga keskele ja täpselt Nõmmele sülle. Männilane tegelikult isegi vist see Villota segamine ei olnud see, mis selle olukorra nii-öelda
ära nullis tema jaoks, aga lihtsalt natukene pall jäi ebamugavale kaugusele kehast, nii et oli keeruline sealt midagi ette võtta. Käos võitab kõvasti, saab Kuressaare meeste vahelt välja ja mängitakse seinasöötudega ette poole. Tiisma nüüd karistusalas, aga ei saa palli kaasa ja Pajunurm lükkab talle varbaga sealt nina eest selle palli minema. Aga Tiisma ka võib-olla seda loodetud aktiivsust ei ole seni liiga palju näidanud. No õhus on ta olnud küll päris vägev relv, aga natukene võib-olla kas just passiivne, aga ei ole tema trumbid senise mängu jooksul veel kuigi hästi välja tulnud. Senderdus kasti jõuab tagumisse posti, Kapper paneb jala vahele, aga Tiisma ei ulatu selle pallini värava eest. Natuke liiga kõrgeks jäi see Kapperi sööt. Aga Tiisma oli praegu lähedal sellele, et lüüa Vapruse hoo esimene värav ja suurepärane võimalus tegelikult oli. Kapperilt väga hea pall, aga jah, Tiismast natukene, no see oli sentimeetrite mäng. Et see pall oleks lõpetanud Kaurkivila väravas, sest et Kuressaare selge passiivsus kaitses oli praegu see, mis jättis Tiisma värava ette täiesti üksinda. Õigus. Leiab eestpoolt Tõmovi uuesti õigusele omakorda. Õigus on nüüd liikunud vasakult äärelt keskele ja Jermatšenko on tulnud hoopis ääre peale. Aga see vist oli pigem selline mängukäigus ajutine lahendus ja nüüd vahetavad mehed kohad ilusti tagasi kohe. Siin siis see Kapperi katse, mis no, oleks jalg olnud jällegi. Mõni sentimeeter kõrgemal oleks Vaprus võinud oma nime taha number ühe ära kirjutada. Aga jalgpallis õnneks see ei mängi mitte mingisugust rolli ja loeb ikkagi see, kui palju saab palli reaalselt väravasse suudad saata. Männilane tsenderdus jõuab kasti ja jõuab tagumisse posti ka. Oli see Soomre, kes seal natukene suunata sai. Nüüd on Karl Rudolf õigus vasakul äärel palliga ja võtab siit nurgalöögi välja. Käos seisis hästi ees, aga lüke oli õiguse poolt piisavalt tugev, et ei õnnestunud käosel palli kontrolli alla võtta. Segas ikkagi piisavalt. Ja nurgalööki ei lähe andma taas Pavel Tõmov. Ühe korra on saanud siit juba proovida. See ei olnud kuigi tulemuslik sellepärast, et see Ronaldo Tiisma nimeline mees, kes esiposti juures ka praegu seisma, sai sellele väga hõlpsalt pea vahele. No nii, vaatame nüüd siis, kuidas see olukord välja mängitakse. Tõmovi tsenderdus uuesti esimesse posti ja pikendatakse. Õigus lükkab praegu mööda Karl Rudolf õigus palli väravast ja ei olnud valmis õigus, et see pall vist temani jõuab. Aga nüüd on Kuressaarel super võimalus ja Männilan pikendab ja segadust kui palju, aga jääb tühja värava eest löömata see olukord Kuressaarel. Nii et milline raiskamine, aga samas ikkagi mängis õigusele suure või tegi suure karuteene see, et ei näinud seda palli liikumist teekonda tõenäoliselt kuigi hästi, kui üldse. Aga keha hoiak natukene vale. Oleks seal olnud lihtsalt niimoodi 45 graadise nurgal väravast oleks pall vastu teda põrganud ja sealt sisse, aga oli see asend praegu natuke teistsugune ja väravad siit endiselt ei tulnud. Aga mida mäng edasi, seda rohkem on me oleme näinud ka neid võimalusi, millest esimestel minutitel puudust tundsime. Ja on saanud ka Kuressaare nüüd esimesel, ütleme esimest korda sellise väga ohtliku võimaluse, kus ikkagi Vapruse mehed peavad natukene peeglisse vaatama, et kuidas see õigus sinna väravete nii vabaks jäi ja kuidas Männile on palli nii vabalt pikendada sai. No vaatame kordusest ka, õigus siin pusib kõvasti ja käos natukene. Nii, nüüd kaotab käos õiguse ära ja läheb pall üle käose pea, aga lõpuks ikkagi ei õnnestu õigusel seda palli väravasse saata. Diagonaaliga avab Pajunurm, teise äärde Aerule. Oi, nüüd saab aerkasti minna palliga ja sööt värava ette ka. Männilan lööb ja Mattias Männilan lööb siit ära 1-0. 39. minuti alustuseks ja FC Kuressaare läheb seda mängu juhtima. Esimesel või ütleme eelmisel rünnakul tehti tormihoiatus ja nüüd realiseeritakse võimalus ära ka Männilan, kes on olnud väga kõvasti aktsioonis senise mängu vältel ikkagi Kuressaare ründetegevuses enim võib öelda. Saab nüüd palli jalale ja külma närviga võtab ühe puutega ette ja siis rahulikult paigutab palli alla nurka ja Ott Nõmmel ei ole mitte midagi teha, sest et nii lähedalt
No on väga keeruline, aga Vapruse kaitsjad taas, no natuke ikkagi tundub, et ehitasid endale ise. Vaatame Soomre. Olukorrast oli Aalo täiesti välja mängitud ja Villotalt vale arvestus ei ulatu selle pallini ja Männilaan võtab ühega ette ja teisega paigutab palli alla nurka. Nii et Mattias Männilaan hooaja esimene värav ja FC Kuressaare hooaja esimene värav ja nüüd peab Vaprus kindlasti midagi muutma, sest senise mängu vältel on neil olnud ikkagi palju rohkem võimalusi, aga mida ei ole, on värav. Käuse tsenderdus Suvinõmm sätib ennast sinna ilusti vahele. Magnus Villota mängib tagant läbi Nõmme kaudu. Ja vaatame veel seda Männilaane väravat. Kaunis. Kaunisti lahendatud. Aga see, kuidas ikkagi paremal äärel mängiti tolles olukorras, Aalo ja täiesti olukorrast välja ei. No, ta jäi seal kahe mängija vastu just kui üksinda. Ja äär pääses kasti. Edasine on juba meile kõigile teada. Kauberilt senderduse katse saab kaitsele pihta. Tõõma oli siis see, kes ette jäi. Mattias Villota tõste vasakusse äärde, aga Aer võitleb kõvasti ja läheb sinna olukorda liiga jõuliselt. Praegu Aaloe vastu saab ise haiget, aga karistuslöök jääb Vaprusele. No ja vist see Aeru hüpe oli see, mis natukene Aaloe jaoks muhtlik oli. No siin ei ole midagi vaielda. Aaloe põhimõtteliselt, no, kui tsiteerida klassikuid, siis ta lihtsalt ootas sõpra, aga mingi vend otsustas, et tema põlv ja Aalo ja õlg peavad kohtuma. Karistuslöök selle eest Vaprusele määratakse. Henri välja palli taga nagu ikka. Sellistes olukordades tihti peale. Keskkaitsed on kasti aetud. Kõik jõud on ikkagi kasti ümber praegu Vaprusel. Läheb senderdus, aga see on Kivila jagu väga lihtsalt ja jäi selgelt liiga kõrgeks kastisse oodanud meeste jaoks. Ja Kaur Kivila jaoks seest üldse mitte keeruliseks, nii et väga lihtsasti sai praegu olukorra kontrolli alla Kuressaare väravaht. Selles mõttes jääb, et ehkki neid ohtlikke lööke ei ole Vaprusel liialt olnud, siis ai, nüüd saab Männilaan pahasti haiget ja hoiab seljast kinni, see ei ole üldse tore. Aga tundub ikkagi õnneks, et kõik on hästi, oli vist lihtsalt väike ehmatus. Need seljavigastused on alati sellised, et noh, kuna selg on väga selline habras element, just alaselg, siis alati jätab natukene korraks paar hingetõmmet vahele. Pall värava ette, Soomre saab pikendada, aga jätkajat ei ole. Orren paneb küll külje maha ka ja võimalus just kui oli, aga taaskord mitte kuigi ohtlik. Aga Kivila juurde tagasi tulles, mis enne pooleli jäi, siis on saanud ennast päris hästi soojas hoida nende lihtsate püüdmistega, selliste pühapäeva hommikuste tervitustega võiks isegi öelda. Aga mingit suuremat sorti tõrjetööd ta tõepoolest veel ei ole pidanud tegema. Sööt nüüd värava ette, kas Tiisma saab palli kaasa. Tiisma võitleb kõvasti, aga siis on Orren ja Suvinõmm kahekesi korraga jaol. Ja Tiisma lõpuks teeb Suvinõmme vastu vea ka, nii et jäi praegu selgelt hätta. No vaatame, no jah, ikkagi kui sul kaks meest, kaks kiirrongi ja tanki tulevad selja tagant, siis no mine võtta kinni, kas nad on kiirrongid või tangid, aga Suvinõmm ikkagi selgelt oli valmis selleks olukorraks ja klaaris otsustaval hetkel palli Ronaldo Tiisma nina eest minema.
Aga jah, seni on ikkagi selgelt olnud näha see, kuidas see Märten Pajunurme kohaloleka kaitseliinis on selgelt Kuressaarele hästi mõjunud. Ei ole sellist peataolekut nagu eelmistes mängudes oleme tihti peale näinud just oma karistusala kaitsmisel. No, Levadia mängu meenutas näiteks seal ju löödi iga nurga pealt ja sai igasuguseid ilusaid liigutusi Kuressaare kaitseliini vahel näha. Palju mängus tegelikult samamoodi. Ikkagi Kuressaare kastis söödu lükkamine ei olnud üldse mitte tavapäratu nähtus. Aga täna on ikkagi selgelt ka Pajunurme kohalolek ilmselt üks oluline faktor, miks ei ole Vaprus suutnud seda teha. Pajunurm proovib pusida läbi, aga ei saa ja nüüd kaotab palli Kuressaare kapten. Hästi läheb olukord, Oliver Rass mängib praegu Sander Kapperi vastu palli, nii et olukord jääb Kuressaare kontrolli alla, siis saab pea vahele ristikivi. Aga Kuressaare on ka pärast väravat ikkagi mängu selgelt enda kontrolli alla võtnud ja Vaprus on päris hädas. ...45 on täis. Aga seisab, kui tegelikult eriti nagu olnud ei olegi. Üleminutit meile praegu ei näidatud. Ja ei ole selleks ka põhjust sellepärast, et Kristjan Erik Lääne lõpetab esimese poole ära. Vaprus 0, Kuressaare 1, Mattias Männila on senise mängu ainsa värava autor. No oli võimalusi mõlemal, aga ütleme see täpiile või selline ohtlik löök ei tihti peale tegemata. Kastide ümber pusiti küll kõvasti, aga sellest ainuüksi jääb väheks sinne mängu ainsa värava autor ja Karl Rudolf Õigus ka, kes ikkagi sellise mängu vältel selgelt olnud kaks aktiivsemat meest, kes ründe faasis toimetanud. Aga eks näis, mida toob meile teine pooleks, sellepärast 45 minutit jalgpalli on veel ees ja Vaprus tahab kindlasti selle asja teistpidi pöörata ja Kuressaare tahab enda poolt parima anda, et seda teistpidi pöörata ei õnnestuks. Nii et kohtumiseni juba veidi vähema kui veerand tunni pärast. Pärnu jalgpalliklubi Vaprus tänab oma suurtoetajaid. 1, 2, 3! Vaprus! Toetajaid. Ja koostööpartnereid. Tänu teile saame edendada Pärnu jalgpalli. Aga ründajatest nii palju, jah, võib-olla veel võib tõesti rääkida, et siin Saarma on löönud, eks ole, Tamm on löönud nüüd korralikult. Ma vaatan, meil on juba Aleks Mattias Tamm, 4 väravat, Felipe Felissim, 3 väravat, Robi Saarma, 3 väravat, siis tulevad seal Ainsalud ja Maschenkud ja sellised, noh, ütleme mehed, kellest võib-olla OE lõikes nagu topskooreriks tõus, mis ei oota, aga eelmisel hooajal meil oli just see teema, eks, et näe ründajad ei löö, et sel hooajal on vähemalt 3 meest, noh, keda ka tegelikult ju ütleme kõiki võis hooajal ennustada, võib olla suurimaks väravakütiks, ma ei tea, keda teie pakkusite, aga mina pakkusin ise Saarmat vist, et on nagu hästi alustanud, noh, Pasheril on küll 2 väravat penaltist kirjas, aga noh, ka kirjas, et ei, no kõik, kes lööma peavad, Promis on juba löönud, eks ole, siin see Lepik Kalev, on löönud. Suudari on löönud, Lepik on löönud, eks ole, et noh, selles mõttes nagu toimib. Ründajad on alustanud hooaega paremini kui kaitsjad, resümeerime niimoodi. Jah. No ja, no, siis, sealt, ja eelmine, sealt kohe need 6-0 tulevad kannatukas. Ja eelmine hooaeg ju näitas, et juhul kui need vennad, kes väravaid ei löö, või tähendab, need, kes peaksid lööma, väravaid ei löö, siis mis see teeb sellele tabelile ja kogu kõrgliigale. No kinni saba lahti, et nagu kahte asja korra ei saa, et eelmisel aastal oli see hala, et näe, vaatakse, meil ründajad on saamatud, eks ole, et kui seda ründajad lööksid, siis peab see pall nagu väravasse minema, siis kasvab skoor ka. Ja olid ka saamatud. 10 mänguga 37 väravat, 3,7 per mäng praegu keskmine. No praegu ongi. See on päris kõrge. Üsnagi, jah. No ma olen endiselt arvan sul, et nii Paide, Levadia, kui Kalju,
on kindlalt juurde pand ja endiselt kui noh, Flora on endiselt noh ma ei tea, ei ole juurde pand, ei ole kehvemaks jäänud. No, Flora, eks ole. See on ikkagi mingi keskmine latt on nagu nii palju kõrgel vähemalt siis seal algkoosseisu osas, eks ole, et aga on kuna väga, seal noh eelmine aasta, ei kuku. Ja eelmine aasta ründajatel tuli vähem, siis noh see aasta on nagu, ma ei tea, kas see on mõnes mõttes on see positiivne on, aga mõnes mõttes jälle negatiivne, aga noh, jah, nii ta on jällegi, et see ongi nagu jalgpall paar hästi kiiret lugeja küsimus ma lihtsalt ütlen, et eelmine aasta oli meistriigas 458 väravat, mis teeb keskmiseks 2,54 ja noh, praegu hooaja algus, okei, meil on väga väike valima, alles 1,16 hooajast on mängitud 1,18, aga on siis 3,7 praegu keskmine. Aga no meil on siin need 6-0 olnud 3 tükki, on, ja, mida eelmine aasta ei olnud. Aga eelmine aasta keskmine Premium liigas oli 2,54 väravat per mäng. Praegu meil on 3,7 sel hooajal. Kerge hüppe. See 2,54 ilmselt on läbi aegade kõige madalam. Ma ei julgeks. Ma ei, näe, seda ma peab hakkama võrdlema kuskilt. Aga kõlab nagu täitsa usutava pakkumisena küll. Ne? Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ma arvan, et ma olen Premium liigat jälginud umbes 20 aastat ja kui tervist on, siis jälgin veel teist 20. Ma armastan jalgpalli ja käin ka tihti mänge vaatamas ja mis on eriti tähtis, et tuleks toetada klubi jalgpalli, sest sellest algabki Eesti jalgpalli tulevik. Tead, mina käisin vaatamas suvel sellist mängu, kus oli nii palju rahvas. Jaa, Premium liiga see aasta oli ikka väga põnev. Jaa. We'll be right back.
vaatama oli. See oli üks korralik karu mõõde. Aitäh Ralf, aitäh teile kõigile, kes meie poolaja mängul osalesid. Ja ilusat teist poolaega teile. Elam kaasa, kui jahe on jällegi rütmiga kaasa plaksutades lauludel, aitab kalati kaasa. Nii et aitame enda meestel siis vajaliku punkti koju võtta ja väravad kätte saada. Aitäh! Nõnda, teine poolaeg Pärnu Vapruse ja FC Kuressaare vahel on alanud. Kuressaare 1-0 juhtimas seda mängu Mattias Männilane 39. Minuti väravast. Ja eks siis näis, kuidas teisel poolajal see asi meil siin platsil lahti rullub, sellepärast, et kindlasti Igor Prins omadele riietusruumis armu ei andnud. Selles võime olla päris kindlad. Vaprusel oli võimalus ja ka löögini ei jõutud tihti peale selles oli häda. Kevin Kauber, kes praegu jäi suluseisu, küll jõudis paaril puhul, aga ühe korra kõmmutas posti ja ühe korra lõi üle. Individuaalselt meistriklassi näitas küll, aga sellest jäi toona väheks. Ja Kuressaare sisuliselt üks ohtlik olukord ja nüüd see värav ka tuli. Samas palli suutis Kuressaare hoida päris ilusti. Esimesed kaks mängu tänavu 0-6 kaotanud. Kahe mängu kokku võttes siis 0-12, nagu meile ütleb kiire matemaatika. Kaotanud Kuressaare ikkagi näitas esimesel poolel täitsa sellist mängu, nagu me oleme harjunud eelmistel hooaegadel Kuressaare esituses nägema. Ehk et selline tahtejõuline võitluslik oma kaitsefaasis ka ikkagi täiesti sümpaatne. Nii et selgelt just kui uue hingamise on saanud Kuressaare meeskond pärast neid 2-0-6 kaotust ja täna ikkagi selgelt
on olnud, julgen öelda, parem meeskond platsil. Ja seda saab olema huvitav näha, mis siin nüüd Vaprus ette võtab, kui kohe tehakse rumal ja lihtne valesööti Jermatšenko palliga kasti juures sööt tagasi Aerule. Oli see vist ristikivi, kelle sööt ettepoole ei jõudnud absoluutselt mitte kohale ja Aer lõikas palli vahet. Aalele väike kõks vastu kanda ja ei õnnestu Vaprusel oma väravalt kohe üldse mitte minema saada. Natukene selline uimane algus on olnud sellele teisele poolajale, vähemalt Vapruse poolelt. Just kui oldaks mõtetega veel natukene siin platsi kõrval riietusruumis. Ja loodetavasti siiski ei olda ja näeme ka teisel poolajal ikkagi väravaid. Sest need on need, millest seni on olnud mängus selge puudus. Vaprusel ikkagi vähemalt neli sellist võimalust, kust oleks vabalt võinud tulla värav. Seal hulgas siis kaks Kaugeri lööki ja Sander Kapperil ka. Oli paar võimalust. Oi, nüüd saab löögil Oliver Rass, aga sealt saavad Vapruse mehed ennast kuidagi ette sätitud ja siis ka palli minema klaaritud. Tiisma õhuvõitluses esimesel poolel ka. Tiisma selgelt ei suutnud oma trumpe seal rünnakulle Vapruse poolelt maksma panna. Ja oli Vapruse ründetegevus pigem ikkagi hambutu. Eks näis, kas me näeme teisel poolel mingil hetkel ka Enrico Veensalut mängu sekkumas, kes on olnud Vapruse vasaku ääre selline põhimehitaja ikkagi viimastel aastatel selgelt ja aga terava jalaga mees. Tema liitumisel tõenäoliselt siis Kevin Kauber liiguks tipuründesse. Aga seni, jah, ütleme, see asetus ei ole võibolla päris nii toitnud, nagu Igor Prins oleks lootnud. Sest et hetkel, jah, noh, Kauberi vastas küll noor ja võibolla mõnevõrra väheste kogemustega Karl Orren peamiselt. Aga keskel, jah, no selles mõttes Ralf Sander Suvinõmm Kuressaare keskaitsjatest keskmine on ka ikkagi kabariitidelt päris võimas mees ja võibolla selles mõttes on Tiismal tema vastu natuke parem mängida, kui oleks Kauberil, sest Tiisma ka ikkagi võlgadest mõnevõrra laiem. Aga jah, kui seda võlgade laiust ei õnnestu maksma panna, siis ei ole sellest võlgade laiusest ka suurt midagi kasu. Nüüd sekkub Suvinõmm hästi olukorda ja lükkab palli üle külje on ära. Vaprus oli rünnakule tulemas ja Kauber kanna tagant, niimoodi päris efektselt. Söödu andis. Uus out jääb siit Vaprusele. Aloelt natuke teravam out, aga Orren sekkub olukorda. Klaarida tal seda siiski väga kaugele ei õnnestu. Mattias Villotta leiab Henri välja, sööt paremas säärde. Nüüd on Vaprus loomas olukorda. Kapper söödab kasti. Aga käosel läheb see olukord luhta. Terav vall värava ette oleks võinud praegu päris kõvasti pahandust tekitada, aga seal meeste summas ootajaid oli küll, aga palli sinna ei jõudnud. Jätte Kaur Kivila. Esimene preemium liiga mäng. Tema jaoks. Eesti U21 koondis esiväravaht, siis kes aastaid mängis Itaalias, aga eelmisel suvel naasis Tallinna FC Florasse. Seal tal Evert Grünwaldi eest esikindlaid endale võtta ei õnnestunud. No Grünwald oli eelmisel aastal ikkagi väga hea ka ja oleks olnud just kui põhjendamatu anda selliste esituste pealt need esikindad mõnele teisele mehele. Aga Kivila ju aasta alguses käis kaasas ka Eesti A-koondisega pärast seda, kui just Grünwald tervise mure tõttu kõrvale jäi, siis kaasati Kivila koosseisu ja sai Küprosel siis Eesti meeskonnaga kaasas käia. Ristikivi tervitab nüüd neljandat kohtuniku Jürgen Lorentzit ka väikese pehme vasaku jala tõstega. Ütleme nii, et Lorentzil läks oluliselt paremini kui eile Joonas Jaanovitsil, kes sai Jaan Jakovlevilt ikkagi sellise päris korraliku ketuka vastu vist kätt. Jakovlev tahtis Levadia Kalevi mängus palli kiiresti mängu panna, aga sai hoopis Jaanovitsile pihta ja õnneks Jaanovitsel liialt haiget ei saanud. Siin siis too olukord, aga Lorenz vana jalgpallurina ei tee teist nägugi, nagu tuul oleks puhunud. Hästi on! Hästi paasud!
õigus, no nii, kas nüüd hakkab õigus mööda äärit minema, saab ikkagi Magnus Villota lõpuks ennast pallile vahele sätitud, Männilan pikendab ette poole. Aga see pall on ütlema jagu. Vaprusel ei õnnest oma väravast üldse mitte minema saada. Lükatakse lühikest söötu, aga Kuressaare press on piisavalt hea. Et on ikkagi selgelt raskustes Vaprus praegu. Ristikivi paneb pea vahele, taas oli natukene selline elevus ikkagi tekkimas Vapruse väraval. Aga hetkel tundub küll, et esimesed 7 minutit, mis meil seda teist poolega tiksunud on, no mängus ei ole justkui mitte midagi muutunud võrreldes esimese poole. Kas nüüd tuleb see muutus? Kristjan Kask väheb palli, sööd Kevin Aaloele, Kauber, uuesti Aaloe. Aga Vaprus selgelt peab midagi muutma, sest ikkagi see, kuidas Kuressaare seisab kaitses nagu väga muretult, on ikkagi selge probleem Vapruse jaoks. Eelmisel aastal oli see ründetegevus ju päris sümpaatne. Käos Kapper Kauber ja kes meil kõik kombineerisid seal, aga tänavu on natukene oldud hädas esimestes mängudes. Värava arve endiselt avamata. Ja lisaks Narva Transil on siis ainus meeskond, et kelle Pärnu Vaprus, kellel ei ole veel väravat löödud. Kes ei ole ise veel väravat löönud sel aastal, Kuressaare sai punni maha esimesel poolel. Võttis Männilangele. Selle meeskonna hooaja esimene värav. Sööt vasakusse äärde, aga Aalo eest jääb pall liiga kaugele. Kuressaare peab nüüd hakkama siit surve alt välja tulema, sest et ega see koht ei ole üldse lihtne. Aer ebaõnnestub praegu Audi viskega. Ingib palli Kauberile. Aaloe. Uuesti Kauber. Kauber viib ikkagi olukorra tagant läbi. Kuressaare ei vii ka liine väga kiiresti ülespoole ära ja jäädakse sinna ootama. Läheb tõste Tiisma peale, aga Tiisma no võidab küll õhuvõitluse Suvinõmme vastu, aga taas ei õnnestu pikendada palli. Selgelt on praegu Vapruse ründetegevus selline, et vajab ilmselt väikest reformi. Sööd Kasti oigus, Kask nüüd maha keerab. Kask lööb ja lööb laiti alla ära selle palli ja Pärnu Vaprus viigistabki selle mängu täpselt nagu küsimise peale. Ja Kristjan Kask lööb ära Pärnu meeskonna hooaja esimese värava 55. minutil. Keerab ennast maha kaitse pealt ja siis vasaku jalaga lööb laiti alla Kivilale. No ikkagi maakeeli kõrvade vahele ja mänguseis on viigistatud seis 1-1. Ja Kevin Aaloe äsja isaks saanud Vapruse mängumees. Teda siin õnnitatakse ka selle tähistusega väike kiigutamine. Ja siis juba edasi, sest et ega Vaprus selle 1-1 kindlasti mitte ei rahuldu. Nemad on tulnud täna ikkagi võidu järele. Vaatame uuesti. Kauber leiab Kasti söödu ja Tõmov jääb selgelt liiga kaugele kasest ja üks peata oleks sisuliselt Kuressaare kaitses. Ja just mõni minut tagasi sain öelda, et Kuressaare on ikkagi väga muretud saanud kaitses toimetada ja keskaitses on asjad väga hästi kontrolli all olnud. Aga no praegu see oli ikkagi täiesti lubamatu, kuidas Kask end sealt välja keeras Tõmovi pealt. Aitas Villota on vist natukene haiget saanud praegu samal ajal keskväljal, aga esiposti see kaselöök läks, aga sellisele ebamugavale kõrgusele, et ega Kivilal ka. Esipost tuleb väravahel kinni panna, aga see löök oli piisavalt hea ja terave tugev, et oleks tal nii kui nii sellega päris keeruline olnud. Loodetavasti ei ole Mattias Villot, aga nüüd midagi hullu lahti. Meditsiiniline abi on väljakul. Aga vist kas kand või kanna, jah, kas kannakõõlus või siis sääremari või mingi selline koht on praegu Villotale muret tegemas. Jah, säärest hoiab kinni. Aga nüüd on juba üks tald on maas ja kohe loodetavasti teine ka, nii et saab ikkagi jätkata. Vapruse keskväljamees seda mängu. Kuressaare kindlasti ei tahtnud, et siit see
see vastuvärav nii kiiresti tuleks. No, teine poolek juba, no, sain ära öeldud ka, et paistab minevad samasse auku, kust kuhu esimene, et ikkagi Kuressaarel asjad kontrolli all ja Vaprus ründefaasis selgelt hädas, aga piisas ühest võimalusest ja viik on maija seatud. Tribiinil oli näha ka Eesti naiste koondise peatreenerit Sirje Kapperit, kes ülla-ülla on Vapruse äärelündaja Sander Kapperi abikaasa. Et on tulnud temagi omadele kaasa elama. Eelmisel aastal siis Tartu Tammeka naiskonna peatreener Eesti koondise peatreeneri töö kõrvalt. Nüüd pühendunud ikkagi rahvusnaiskonna juhendamisele. Kristi Kivi. Sööte ette poole, Kauber. Aga selja taga on nüüd tegelikult päris tühid soon, aga sinna ei olnud mitte keegi liikunud ja Vaprus ei taibanud ära ka, et seda ruumi võiks kuidagi moodi kasutada. Pikem pall paremasse äärde. Liigus võitluses Kapperiga. Kapper tuleb päris lihtsasti survelt välja. Võesti sööte ette poole. No nii, nüüd saab käos minna. Sööt tagumisse posti, aga Kauber ei ulatu. Ja vist oli tegelikult ka sulu seisus, aga kuna ei ulatanud pallini, siis ei ole sellel ka erilist tähtsust. Aga nüüd oli Vaprus nõelamas. Päris hea võimalus. Aga napilt ei taas puudu. No, mõnevõrra rohkem kui esimesel poole Ronaldo Tiismaal. Võimalus siis oli, jah, siis toona oli ka Kapper minu meelest. Kapper oli sööduandjaks ja Tiisma sai värava eest suunata. Nüüd oli sööduandjaks käos. Jah, ikkagi, no, siit ilmselt oleks suluseisu tõttu hakatud natukene tõsisemalt ka mõõtma, aga hetkel seda vaja ei läinud. Sest pall jäi väravast eemale. Vilvaku teeb väikese hakkimise Jermatšenko vastu küll, aga siis Jermatšenko teeb vastu ka. Magnus Villata. Aaloe. Sööte ette poole, oi pusitakse. Aaloe on nüüd jõudnud täitsa väljaku keskele, aga seal on kõik mehed puntras koos. Kauber võtab maha aeru ja ei ole ise üldse rahul, et Kristjan-Erik Lääne siit vea määrab, aga noh, eks ta ikka oli küll. Ja muidugi väike selline frustratsiooni ilming ka Kauberi poolt, aga ei ole, et seal kokku käisid ja niimoodi tundus kordusest. Ja noh, seal ikkagi läks konkreetselt jalga ja näitas küll Kauber ise, et panin ju õlga, aga noh, kui jalad kokku käivad, siis õlg on mõnevõrra kõrgem koht kui jalg. Oli see viga igati õigustatud. Välja. Pikem ette pole nii, kas nüüd saab Tiisma midagi tekitada. Oi, kui hästi mängib Tiisma läbi ja kukub Sander Kapper. Ja Ralf Sander Suvinen, kas saab siit kaardi ja mis värvi see tuleb kollane. Nõuab Vapruse publik, et see oleks pidanud olema punane ka, et aga jah, oli päravastist ikkagi piisavalt nii-öelda kaugel või eemale liikumas. Aga Tiisma sööt oli praegu väga hea. Ja no ei see punane kaart, see kindlasti ei ole, sest Pajunurm oli ääret juba, või ütleme siis, kõrvalt ka toetust pakkumas. Aga Suvinen meil oli vaja see rünnak maha võtta, sest et keskelt oli ka Vapruse mehi kõrgemale liikumas ja see olukord oleks võinud Kuressaare jaoks väga pahasti lõppeda. Et tark viga võib öelda küll Ralf Sander Suvinen poolt selles olukorras 60. minutil talle kollane kaart kirja. Vaprus löö teine veel, hüütakse tribüünilt. Mees, kas see õnnestub pallid, aga Kevin Aalo ja Henri Välja. Üks vasaku teine parema jalaga. Mängib lahti nüüd välja ja Aalo lööb, aga paljab esimesse mehesse kinni. Joonas Soomre oli seal kohe ees seisma ja see täpselt talle pihta Aalo ja praegu sai. Kauber konksutab end mööda Männilaanest, otsib tsenderdusvõimalust. Seda peagu panna ei õnnestu, sööd tagasi. Maitas Villata. Kristi Kivi. Vaprus jätab jõud üles, Aalo on ka üles ootama jäänud. Läheb tsenderdus tagumise posti suunas, pall põrkab üle meeste. Sööt kasti ka, aga täpselt sinna, kuhu oli liikunud ainult Pavel Tõmmov ja Kauberi sööt, mis oli vist mõeldud Kevin Aalojele, ei jõudnud kohale. Kevin Aalojel teine hooaeg Pärnu Vapruses.
eelmisel aastal. No sarnaselt Martin Käosele, nende teekond on olnud suhteliselt sarnane. Tulid ju mõlemad Narva Transist üle eelmise hooaja järel üle. Eelmisel aastal ikkagi selle Vapruse edu kaks ikkagi põhilist arhitekti, mitme teise mehe kõrval ka. Aga nüüd Magnus Villota võtab siit endale kollase kaardi ääre peal Joonas Soomrele tehtud vea eest. Villotale väike, siin ise ka päris kõvasti vist haigat, aga no vaatame. Kaks Villotat korraga läksid sinna olukorda ja no ma vanem Villota ei halastanud küll. Ja sai ise ka päris korralikult haiget. Tahaks muidugi loota, et kummagi mehega nüüd midagi väga pahasti ei ole, sest et näiteks Magnus Villota ju on olnud vigastustega kimpus viimasel ajal päris palju. Põlv oli põhiline pahanduse tekitaja. Villi hüüldakse küljejoone tagant. Soomrel on ka endiselt ikkagi seal medpersonal abis. Ja see on siit väga meeldiv tunne. Ei ole, kui sulle keegi niimoodi sisse sõidab, aga eriti jama on see, kui mitu meest haiget saavad. Õnneks vist. No tundub, et natukene lonkab, aga saab siis ennast ikkagi käima. Aga kas saab ennast käima ka Soomre? Hetkel on ta platsil püsti, aga vahetust on ettevalmistamas Kuressaare küll. Ja nüüd on Villot aga platsil tagasi. Orren. Aero otsib pikemat söötu ette poole, Kask saab ennast sinna vahele sätitud Soomren jaest ja kui tekib küsimus, miks pidi Villota platsid lahkuma, aga mitte Soomre, siis Soomre sai platsil jätkata seetõttu, et Villota teenis temale tehtud vea eest kollase kaardi. Kui ta ei oleks seda teeninud, siis oleks pidanud mõlemad. Korraks väljaku kõrvale minema, aga nüüd ebaõnnestub Vaprus ise kaitsefaasis sööduga ja saab Jermatšenko minna. Jermatšenko läheb, otsib veel eestpoolt söötu, Männilan palliga, Männilan lööb ära siit 2-1 ja väga targalt mängitud olukord Kuressaare poolt. Ja Mattias Männilanele 64. minuutil mängu teine värav kirja. Ja no see tuli praegu küll nii, et Vaprus hetkeks uinus kaitses jälle ja Kuressaare kasutas ära. Ja Kuressaare kasutas ära, Mattias Männila on hooaja teine värav, Kuressaare hooaja teine värav. Ja Kuressaare on taas juhtima asunud, aga väga targalt mängitud olukord selles mõttes just, et oli keegi Kuressaare meestest veel seal nii-öelda Männilane kõrval, aga tema liikus, vaatame kordusest ka, ristikivi sööt oli see, mis ebaõnnestub ja nüüd vaadake, kuhu Soomre liigub. Soomre liigub tegelikult suluseisu, aga jätab nüüd palli targalt Männilanele ja siis Männilan paigutab tagumisse nurka ära. No mine võta nüüd kinni, oli see siis passiivne suluseis või mitte? No ma kaldun arvama, et seda väravat ei võeta ära ja ei võetagi. Mäng jätkub, sest et ega Vapruse kaitsjaid see Soomre positsioneerimine küll kuidagi ei seganud. Nii et igati õigustatud otsus see värav jõusse jätta. Ja Kuressaare 2-1 juhtimas seda mängu 65. minuutil. Ja Vaprus on jälle keerulises olukorras. Just hakkas see mäng neile nagu justkui kätte tulema ja siis nõelab Kuressaare vastu. Ja Mattias Männila on ikkagi mees, kes peab sel aastal kandma selged põhiraskud selles meeskonnas just ründetegevuse poole pealt. Arvestades seda, et Sten Reinkort on klubist lahkunud, et Otto Robert Lipp on vigastatud, endiselt Sander Laht lõpetas ju karjääri, siis kindlasti Männilane olulisus Kuressaare ründetegevuses on väga-väga märkimisväärne. Kleep Pevtsov on ka Kuressaare poolelt mängu tulemas Joonas Soomre asemele siis ehk, et Veskes Roman Kosuhovski käel Märten Pajunurme vigastuspausi ajal sai ikkagi pigem tagaliinis mänguaega, siis on nüüd sekkumas rünnakule ja nad tundub nii olevat.
Narva Transist ju mäletame teda ka ikkagi eelkõige ründajana. Sulu seis. Ja nüüd see vahetus ära tuleb. Joonas Soomre mäng on lõppenud. Oli see siis selle vigastuse või selle vea tõttu, mis Villota talle tegi. Ja Soomre teiselt ära tuleb. Sammus longet ei ole, et ilmselt ikkagi taktikaline vahetus. Tundub, et kõik on tip-top. Ja Pertsov saab siis näidata, mis tal aekas on. Narva Transis sai küll mitte enam eelmisel aastal nii palju mängida, aga ikkagi neid minuteid päris korralikult kogus. Aga just siis varasemalt. Aga jah, ikkagi sellist lõplikku läbimurret tema esituses ei nähtud. Oi, natukene Aalo ja Nõmm teevad enda eluga põnevaks. Nõmm pani sellise huvitava pealsega põrke söödu. Aga Aalo ja sellele pihta ei saanud. Mattias Villota kukub peategijaks Jermatšenko. Saab väikesed nõuandeid ka peakohtunik Läänelt, et kuidas on ilus käituda ja kuidas mitte. Aga Vaprus peab selgelt järgmise käigu sisse panema, sest 25 minutit umbkaudselt on jäänud seda mängu pidada. Ja kui nad tahavad siit võita, siis tuleb selgelt midagi muuta. Sest et see ründetegevus pärast Vapruse väravat on olnud täpselt sama hambutu, kui ta oli esimesel poolel. No ei kipu need asjad üldse mitte õnnestuma ründefaasis Vaprusel. Ja see juures on Vapruse olukord ka konkurentidest selle võrra, ütleme, täbaram. Et senised vastased ei ole ka olnud nii, ütleme, kõvast klassist, kui võib-olla, vaatame selle olukorra kõigepealt ära, Pevtsovil palju, siis Pevtsov võtsib ristnurka, aga lööb napilt mööda. Aga noh, kui näiteks Kuressaare mängis Kalju ja Levadiaga, siis Vaprusel no esimeses voorus Paide selge tiitli pretendent, aga teises voorus Tammeka oli ikkagi võistkond, kelle tulnuks kolm punkti ära võtta. Aga jah, seal kiire vähemus ja kehvad asjaolude kokku langemine oli see, mis jättis nad seal punktideta. Ja hetke seisuga on sama seis tabamas neid ka Kuressaare vastu. Mattias Villotal on nüüd päris mitmendat korda juba päris valus. Ja Villota ise ka protestib, et kuidas niimoodi saab, et siit midagi ei määrata. Vaprus paistab olevat ka vahetusi tegemas, ehk et Robin Limberg ja Enrico Veensalu on mängu sekkumas. No see Veensalu sekkumine on ikkagi selge märk sellest, et rünnakul on vaja asju muuta. Näis tuleb ta siis Tiisma asemele või Kauberi asemele hästi ei tahaks uskuda. Tribüünid tervitavad Veensalut juba eemalt. Ja Mattias Villota samal ajal lonkab platsilt ära. No tema mäng on sellega lõppenud, kuivõrd Limberg kutsuti ka tagasi pingile, et seal mänguvorm selga ajada. Nii et jah, Mattias Villota tööpäev on tänaseks 90% tõenäosusega lõppenud. Ja võibolla veel hetkeks naaseb, aga jah, nii kauaks ainult, kui Limberg ennast valmis paneb. Aer. Aga nagu Kuressaare suudaks nüüd kolmanda värava ka ära lüüa, et siis oleks Vapruse seis ikka väga happu. Aer.
Vapruse fännid ei nüüd vähemalt väsimise märke. Virgutavad omasid ja seda on Vapruse meeskonnal praegu vaja. Kaotusseisust tagasi tulemist oleme nende esituses ju varemgi näinud ja päris kenasti. Mullu oli selle põhiarhitektiks ühes mängus Narva Transi vastu näiteks Ronaldo Tiisma, kes täna või täna ei ole suutnud veel erilist teravust näidata. Samal ajal tekkimus Kuressaarel olukord. Sööt värava ette ja nüüd Ott Nõmm päästab sellepärast, et sööt oleks jõudnud tagumisse posti ja seal oleks olnud vormistamise vahe Kuressaare mehel. Aga Nõmm viimasel hetkel sai sõrme vahele. Sander Kapper veab Pärnut rünnakule ja läheb mööda Suvi Nõmmest. Kapper liigub karistusalasse, lõikab veel keskele, lõikab veel, kukub ja penalti. Ja penalti tuleb siit Pärnu Vaprusele. Ralf Sander Suvi Nõmm on see mees, kes teeb vea. Ja Kapper võtab siit penalti välja ja see oli see Kapperi teravus, mida me nägime eelmisel aastal väga mitu korda. Ja nüüd sellel aastal ei ole veel väga palju näinud, aga praegu nägime. Ja Ronaldo Tiisma on samal ajal väljakult ära tulnud ja Enrico Veensalu, siis tema samal vaatame üks mees ja hakkas teisest minema ja Kapperilt väga tark tegutsemine. Ega olukord ei olnud selles mõttes lihtne, et vaatame. Siin läks Pajunurmest mööda ja nüüd ta tegelikult mängib ennast otsa joonele olukorda, kus on väga keeruline midagi välja võtta. Aga Suvi Nõmm teeb vea. Kontroll on lõpetatud ja penalti jääb jõusse. Kevin Kauber läheb seda lööma. Tiisma on maru vihane, virrutab veel vahetuspingile ka väikese obaduse. Kauber versus Kivila. Kivilal võimalik oma esimeses Premium liiga mängus teha penalti tõrje. Aga näis, kuidas see olukord laheneb. Kevin Kauber on löönud penalteid päris palju ja on löönud penalteid väga hästi. No nii, Kauber Kivila. Ja paneb selle palli väravasse. Pärnu Vaprus viigistab mänguseisu 74. Minutil ja Kevin Kauber toob selle praegu. Ütleb, et toob selle vaimse edu võib-olla Vaprusele ikkagi kätte ära, sellepärast, et selgelt siit saadakse indu juurde. Veensalu on tulnud mängu, Kauber saab ise liikuda tipuründesse ja siin võivad hakata asjad juhtuma küll. Pärnu publik jubeldab ja seda selleks on ka kindlasti põhjust. Ja nagu ka staadioni teadustaja ütleb, siis ei tohi unustada seda, kui suure osa sellest väravast võib tegelikult kirjutada Sander Kapperi nimele, kes tegi selle eeltöö, läks murdis kasti ja võttis selle penalti välja. Oi, on kohe uus võimalus tekkimas, Kauber pääseb jooksu Suvi Nõmme vastu, Kauber läheb ja oigus tõmbab praegu. Proovib pohvitada Suvi Nõmme, aga natuke võibolla liiga kiired olid need liigutused, et Suvi Nõmme ei jõudnud veel esimese pette peale kaasa minnagi, kui kohe tuli teine teisele poole otsa ja Suvi Nõmmel oli natukene lihtsam ennast olukorraga kohandada. Aga nurgalööksid ikkagi Vaprusele jääb, Kevin Aalo ja läheb seda andma ja nüüd paistab küll, et see mängu nii-öelda initsiatiiv on läinud Vapruse kätte. Tsooni kaitset mängib Kuressaare nurgalöögi olukorras Aalo ja palli taga. Läheb senderdus ja õhus on kõige kõrgemal Karl Orren, kes lööb pallikastist välja. Henri välja võtab ette, lööb, aga löök ei tule päris hästi välja. Ristikivi võidab õhuvõitlusega palli, kasti jätta ei õnnestu. Magnus Villotta kukub, võidab veel ühe õhuvõitluse ja no Villotta ka ikkagi. No täieliku raudmehena kaks õhuvõitlust järjest niimoodi, et vahepeal kukub teil pikali ka, aga võtad ikkagi ära, aga siis... Raudmehel omas, et no kui sul ikkagi jalad on rauast tehtud, siis ega need puuted ei saagi alati väga head olla, nii et läks Villotal praegu pallikontrolli alt välja. Aga meid ootab ees väga põnev viimane veerandtund kindlasti. Sest Vaprus, kes eelmisel hooajal lõpetas ikkagi üle ootuste selgelt väga hea kohaga ja... Ja tahab tänavu vähemalt sama head tulemust kindlasti korrata. Vaatame, nüüd tuleb senderdus, Kivila paneb rusikad vahele, pall jääb ära vette lahtiseks, aga Kivila nopib selle siis endale. Nii et taas Vaprusel ohtlik võimalus ja nüüd pärast seda penaltit on kaks korda tuldud päris ohtlikult rünnakule. Aga
No, Vapruse kolmas värav on hetkel õhus küll. Ja tänane mäng on elav näide sellest, kuidas üks värav võib kõike muuta. Sisuliselt iga värava järel on toimunud mingit sorti selline pööremängus, mis toob selgelt elevust ja see on ju jalgpallil ainult hea. Tšenkole ei õnnestu pikka palli omadele mängida, läheb see auti ära. Aga Vaprusel on just kui jah, mingisugune selline silmas ära tagasi tulnud pärast seda viigi väravat. Ja uus tette poole. 2-2 vastu olukord on tekimas, liigub kasti suunas Henri välja. Sööd värava ette, Orren paneb pea vahele Kauberi nina eest ja päästab praegu olukorra Kuressaare jaoks. Kapper. Veel võimalus, uus tsendedus tuleb kase peale, aga sealt suunatakse pall kastist välja. Aaloe virutab ja saab praegu pihta Tõõmovile ja siit tuleb penalti. Tõõmov hoiab näost kinni ja kas tõesti igal juhul Lääne fikseerib siit käega mängu, aga eks me näe kordusest, sest et no Tõõmov hoiab seal näost kinni väga selgelt. No vaatame kordust, kas see penalti jääb jõusse või mitte. Ei, see oli ikka tundub küll näotabamus. Jah, läheb üle vaatama ja see ei ole penalti. See ei saa olla penalti, sest et oli käsi küll kehast eemal, aga sinna pihta see pall. No ei tundunud küll minevat. Seda nurka on nüüd huvitavam vaadata. Ei. Ei, no sai ikkagi näkku palliga konkreetselt. No siin ei ole kätt, see ei ole käsi. See... Selles mõttes on ikkagi hea, et meil on videokohtuniku võimekus olemas. Aastate eest mäletatavasti Märten Pajunurm oli minu meelest see, kes Paides sai ühe korra palliga ka ikkagi korraliku laksu näkku, aga peakohtunik nägi seal, et tabas Pajunurm palli käega, tuli karistuslöök ja Paide lõi sealt värava. Toona oli see olukord Kuressaare poole ebaõiglaselt kaldu, aga hetkel õnneks Kristjan-Erik Lääne saab videost üle vaadata, et siin ei olnud mitte mingisugust käega mängu. Ja jätkame kohtuniku palliga, nii et Vaprus oma teist penaltit siit ei saa. Aeg. Pikem pall ette poole Pevtsovil ka gabariita päris arvestataval määral. Pall on nüüd Veensalu turjast auti. Aga Pevtsovi liigutamine ette on ka ikkagi selgelt selline pika palli mängimise vaatevinklist väga tark lüke. Sest Soomrest võib-olla kehaliselt jah, mõnevõrra võimsam. Soomre võib-olla tehnilisem ja veidi kiirem mees, aga Pevtsovil seda rammu ikkagi rohkem. Kirmatšenko teeb nüüd väikese salto ka õhus. Aaloega lähevad natukene, laskuvad väiksesse vestlusesse ka. Aaloe ootas lihtsalt sõpra. Tema ei teinud seal küll midagi ja jätkame Vapruse Audiga. Käos. Kapper uuesti tagant läbi ja sööt jõuab kohale peaaegu, aga Kuressaare lõikab selle siis vahelt. Õigus. Uuesti lõige keskele. Pall tuuakse nüüd paremasse äärde või vähemalt tunne korraks selline, et Kuressaare seda teeb, aga Tõõmov lõpuks ikkagi mängib tagant läbi. 10 minutit minna mängu lõpuni, 2-2 on tablool. Õigus vasakult äärelt läheb sööd kasti ja sealt paneb jala vahele Magnus Villota, nii et jääb ka see olukord Kuressaare jaoks realiseeritust kaugele. Sööd kasti Jermatšenko. Oi kui hästi pikendab, oi mis võimalus, aga saab täpselt Nõmmele pihta praegu selles olukorras. Karl Rudolf õigus. Ja suluseis fikseeritakse ka.
Sulu siis tundus siin olevat päris selge. Ja vaatame, õigus läheb ja Nõmm väga targalt viskub täpselt nii-öelda. Ma nägi vist õiguse jala asendist ära, kuhu see löök läheb ja täpselt sinna ennast ette viskas. Aer. Tsenderdus läheb, aga tsenderdus kukub taas värava taha, nagu sarnane samamoodi nagu ka esimesel poole ajal näha sai. Ühel korral. Ikka juhtub, ei ole hullu. Aga see meeldiv selline intensiivsus võiks jätkuda küll mängu lõpuni välja. Loodetavasti ei minda siin nüüd seisu hoidma nendeks viimasteks minutiteks, et nii-öelda kindlasti ütleme, et ei mindaks mitte võitma, vaid mindaks mitte kaotama. Ühte väravat veel oleks ikka vinge näha. Selleks me ju siia tulime, et näha, kes on parem, aga hetke seisuga. No meeskonnad on tegelikult olnud võrdsed täna. See viik oleks väga aus tulemus. Mäng on käinud käest kätte, kord kontrollib üks, siis kontrollib teine. Ja hetkel on kontroll pigem Vapruse käes. Ja võimalus tulla taas rünnakule. Kristjan Kask läheb ülespoole, Henri Väila läheb ülespoole. Väravais on ka Kevin Kauber ootamas. Teisest lainest tuleb Veensalu. On Vaprus kastist terav pall väravaist läbi. Kivila paneb käed vahele. Tegelikult oleks olnud võib-olla tark jätta sinna teise lainesse ka keegi ootama. No vaatame praegu, kasti joone juures ei ole mitte üht meest. Madal sööd sinna ja penalti punkti juurest ühe või kahe puutega võrku, kuidas ise soovite. Aga võeti natuke teistsugune otsus vastu ja jäi võimalus kasutamata. Oliver Rass on ja pealtoetajatele teadmiseks natuke abi vajamas. Järgmine kodumäng on 30. märtsil samal kellaajal, see tähendab 12.30 ja vastaseks on palju. Nii et jätke meelde, 30. märts, 12.30. Kuressaare teeb ikkagi vist vahetus ära. Paistab jah, et Rassiga on natuke nigel seis. Ei saa jätkata ja Kuressaare peab vahetuspingilt abijõudu tooma. Aleksandr Iilin vist oli see, kes ennast seal tasapisi lahti riietas. Jätkame. Iilin tuleb mängu. Aga seda natuke saja pärast. Pikema palli kaovab Kivila. Mainil on pikendab, aga paraku tühjusesse. No nii, nüüd võimalus tekkimas pall paremas säärde. Sander Kapper seal ootamas, lõikab kasti. Kapper läheb veel, Kapper sööd teise lainesse. Pikendus tuleb ka, Aer saab klaaritud ja Mattias Villota pall võibolla oleks võinud olla natuke teravam. Aga ei õnnestunud seda teravust sinna praegu tekitada. Ja jäi see olukord kasutamata. Kuressaarel tekkimas võimalus, Pevtsov läheb. Pevtsov murrab kasti, läheb, lööb ja tõrjub selle palli Ott Nõmm, nii et jääb ja Sulu seis ka ikkagi. Nii ja nüüd siis tehakse vahetus ära. Aleksandr Iilin mängu ja Oliver Rass ära 86. minutil. Vaatame, Pevtsov nurk oli terav, aga Nõmm pareeris selle olukorra väga ilusti. Oliver Rass, number 6. Ja väljakult Sander Iilin, numbrit 3. Orre. Kindluse mõttes tagant läbi Kivila kaudu.
Küllalt päris julge ja kaotatakse pall ära praegu ja läheb välja teise lainesse. Veensalul võimalus. Veensalu lööb ja lööb 3-2 ära 87. minutil ja lõpuks ikkagi Pärnu Vaprus. Ja vahetusest sekkunud Enrico Veensalu toob vist selle mängu praegu Vaprusele koju. Vaprusele anti võimalus ja see kasutati ära ja siin Rehevapi kunstmuruväljakul on pidu püsti pandud. 3-2 läheb Vaprus seda mängu juhtima. Tuul tõusis ka, aga see ei morjenda praegu kedagi. Ralf-Sandir Suvinam on oma väraval natuke haiget saanud, aga see on Vapruse pidu suur vingelangus kindlasti, sest et esimest korda asutakse juhtima täna. Vaatame Kivila tegelikult hea sööt, aga Pani Ermatšenko võib-olla natukene juba, kuidas nüüd öelda? Ermatšenko jooks väga keeruliselt surve alla. Võideti siit pall Veensalu ja välja võitsid selle. Väljalt väga hea sööt ja Veensalult ülikindel lõpetamine jalgevahed läbi pall Kivilal. Ja Vaprus 3, Kuressaare 2. Ja kõrval oli, et Ermatšenko aer. Ja no, Kuressaare tahab siit kindlasti tagasi. Ja siin ei ole küsimust ka mitte. Nad on liiga palju vaeva näinud täna, et sellega rahulduda. Et siit midagi näppude vahele ei jää, sest et Kuressaare endiselt ei ole tänavu veel punkte teeninud, nagu ka Vaprus. Aga täna nad kindlasti seda teha tahavad. Ja aega on ka veel normaale lõpuni 2 minutit ja siis üle aeg. Joosep Kobin on mängu tulemas ka. Ralf-Sander Suvinõm, kes sai siin eelmises olukorras natukene haiget värav olukorras, siis teeb talle ruumi ja vist ja Suvinõmme samm on natukene selline raske. Need tribüünid on ka ikkagi selgelt, kuigi nad on terve mängu vältel laulnud, siis nüüd on selgelt elavnetud veel. Aga Vaprus võtab üles järgmist rünnakut ja neljas värav on vist kohe-kohe lähedal. Kapper, aga ei õnnestu. Ja vahetus see tehakse ära, Joosep Kobin siis tuleb mängu. Nurga löök kasutada, taas tsooni kaitsega, Kuressaare nagu ikka. Ristikivi kastis, Villota kastis, Veensalu kastis, Vapruse poolt palli noolimas. Läheb senderdus, sellele paneb pea vahele Kobin ja pall tuleb vähemalt korraks kastist välja. Kapper proovib seda sinna tagasi pikendada, aga kohe ei õnnestu. No aga Vaprusel nüüd enam ei ole ka nagu kiiret otseselt, sest et neljas värav oleks kindlasti tore, aga peaasi, et endale rohkem ei lasta. Proovib pikendada Villota, see ei õnnestu ja Siim Aer klaarib palli kaugele minema. Nüüd on vaja need lõpuminut ära hoida. 7 minutit. 7 üle minutit saab teine poolaeg. Nii et 7 minutit kannatamist võib öelda Vapruse poolt küll. Jürgen Lorenz seda näitab. Pikk pall ette. Orren paneb pea vahele. No Orren on väga hästi tegelikult hakkama saanud üldpildis, aga paraku kui sul on 3 taga, siis kaitsjana ei ole see kunagi okei näitaja. Tõmov pikk pall ette poole läheb ja ikkagi lõpuks Nõmmele sülle. Nii et Kuressaare paistab, et ikkagi on see asi Vaprusel natuke rohkem kontrolli. Pikk pall äärele, Veensalu pikendab, aga pikendus ei leia kohe omasid üles. Veensalu, Aaloe.
Aloituste läheb nüüd Kauberile ja on Vaprusel järjekordne võimalus tekemas. Sööd värava ette, laseb läbi välja ja raisatakse selline võimalus ära Vaprusel praegu see mäng lõplikult ära otsustada. Mine võta nüüd kinni, kas välja tahtiski selle palli läbi lasta või ei saanud ta lihtsalt pihta. Aga samal ajal on tulemas Kuressaare vastu ja Mattias Männilan murrab kasti suunas. Pall värava ette, aga Pevtsov lükkab täpselt sülle Ott Nõmmele. Täpselt sülle. Ja jääb võimalus kasutamata. Mattias Männilan on täna kaks väravat löödud, aga praegu kolmandat ei tule ja ei tule ka Kleep Pevtsovilt Kuressaare kolmandat. Liiga keskele see löök selgelt läks ja ei tulnud asi välja. Pikk pall, Karl Loren ei pea vaata hüppamagi, et kõigi meeste eest need õhupallid ära võtta. Ja Loren viib tagant läbi. Aer. Vaprus lükkab rahulikult. Ei ole neil kuhugi kiiret enam. No Kuressaare tundub ka ikkagi suhteliselt tühi olevat. Ega siin seda rammu ei ole liiga palju enam järe. Tõõmav, no nii, ehk nüüd midagi. Sööd paremas säärde, Aer. Pevtsov pakub sööduliini sinna kaitsjate taha. Sinna palli ei lähe ja Aeru söödule saab pea vahele. Henri välja. Vaprusel taas võimalus tekkimas, aga Aer saab pihta Tõõmovile. Kuressaar on natuke abitu. Pingutatakse just kui tehakse asju õigesti, aga tulemust no ei paista, no ei paista. Meeskonnad, kes on kaotus, siis just kui ootaks ka kõrgemat pressi, aga seda Kuressaare esituses ei näe praegusel hetkel. Aaloe. Kask. Just kui, et tavaliselt, kui mängu lõpuni on minna 3 minutit ja üks meeskond on ühe väravaga kaotus, siis see kaotus olev meeskond just kui võiks olla see, kes domineerib mängu. Eriti veel võrdsete võistkondade heitluses, aga hetkel Kuressaare on selgelt sellega hädas. Aga ehk ei olegi vaja domineerida ja õnnestub siit midagi tekitada. Rännet Ristikivi klaarib igaks juhuks palli hästi kaugele minema praegu. See oli ilus liigutus. Üle aia ja igale poole ja pallipoiss laksab endale käega natuke otsa, et nüüd on vaja sinna joosta, aga ei ole hullu. Ameti värk. Männilan. Tsenderdus läheb ja kerkivad kõik kõrgele, aga keegi pihta ei saa ja lõpuks teeb vea Pavel Tõõmov ja noh, see ei olnud vajalik viga. Aga Kuressaare rünnak peatatakse siin ära. Nõmmel on ka muidugi kõvasti aega, et palli mängu panna ja noh, see on aru saadav ka. Kus pärnakatel ikka kiiret. Pikk pall, mitte keegi seda endale ei võida lõpuks. Aga teine pall kukub ikka Vaprusele. Veensalu. Kask. Veensalu. Aaloe. Ja taas natukene aega jälle surnuks löödud. 1,5 minutit mängu lõpuni jäänud. Aga Vaprus ei ole kuidagi mugavaks muutunud väga kaalutletud otsused. Kõik Aalo ega praegu aktiivselt juhendas, kuhu kes liikuda võiks. Sellest audist maksimum välja võtta. Aga ei õnnestu palli säilitada ja võtab Kevin Aalo endale veel 6. üleminutil kollase kaardi. Artjom Jermatšenkole tehtud vea eest.
Kuressaarel on minuut jäänud, aga hetkel seda viigiväravat no ei paista. No kas nüüd? Kivila pall on väga terav ja jõuabki Pevtsovile kohale. Pevtsov mängib söödu vasakussäärde, kuhu on liikunud õigus. Õiguse tsenerdus läheb ja jõuab värava eest läbi, aga sealt pihta ei saa sellele keegi. Aer, uus võimalus. Jermatšenkolt pall värava ette. Jääb lahtiseks, aga lõpuks klaarib selle minema Mattias Villota. Pool minutit veel ja siis on usutavasti kõik. Viis väravat. Kas kuues tuleb ka, seda näeme kohe. Veel üks nurgalöök. Ja Kivila läheb ka ette. Kaur Kivila saadetakse ka veel Vapruse karistusalasse. Nii et viimane võimalus Kuressaarel. Vaprusel see rünnak veel vaja vastu pidada ja siis on lõpuvile aeg. No nii. Märten Pajunur nurgalööki andmas. Tsenderdus läheb ja paneb sealt pea vahele. Vapruse mees Kivila võitleb ja saab Iilin. Tuleb võimalus ja latti. Ja nüüd tabab latti hoopis Kuressaare, nii et tagumisest postist. Kas Jermatšenko oli see, kes sai löögile, aga ei saa pihta värava võrgule. Vaatame, Kivila võidab õhuvõitluse põhimõtteliselt. Iilin jätkab ja siis Jermatšenko. Latti ja nüüd on kõik. Lõpuvile aeg on käes ja Pärnujõtka Vaprus võidab 3-2 FC Kuressaaret. Milline mäng? Kuressaare võitis esimese poolaja ja Vaprus tundus hambutu, aga teisel poolel Vaprus leidis endast need jõuvarud üles. Ja võtab siit üliväärtusliku 3-2 võidu, avab oma selle hooaja Premium Liiga võiduarve. Ja teeb seda Kristjan Kase. Saarlased kahel korral juhtima. Kevin Kauberi ja Enrico Veensalu väravatest. Kuressaare poolelt kaks väravat Mattias Männil on nende hooaja esimesed. Aga nendest jäi täna paraku väheks. Ehkki Kuressaare asus kahel korral juhtima, siis lõpuks ikkagi Vaprus koduseinte toel võttis siit võidu ära. Ja eelmise hooaja Premium Liiga kuues meeskond saab ikkagi rõõmustada. Ja igati teenitult lõppkokkuvõttes see võit tuli. Sest et ikkagi selgelt selline raske mäng. Võibolla isegi ootamatult raske Vapruse jaoks, ehk eelmised kaks mängu olid samuti ikkagi olnud väga keerulised, aga Tartu Tammekale ju kaotati, kellelt just kui oleks eeldanud, et Vaprus ikkagi suudab kolm punkti kindlalt ära võtta. Aga hetkel täna siis ikkagi lõpuks oma esimesed võidupunktid sel aastal kätte ka saadi. Loodetavasti jõuavad Enrico Veensalu ja Kuressaare poolelt ka keegi eelistatult siis Mattias Männil on meie juurdega intervjuule. Saame asjaosaliste mõtteid ka uurida. Tõepoolest Enrico Veensalu oli see mees, kes tuli väljakule ja lõi lõpuks võiduvärava ka vahetusmees. Ja tegi tema just siin selle otsustava puute, mis 87. minutil Vaprusele ikkagi võidu tõi. Kuressaarel, noh, see ei natukene nukker, aga selles mõttes mängupildi põhjal lootust on ja ehkki räägiti kahe hooaja vahel, et Kuressaar on jäänud selgelt nõrgemaks, mida nad kindlasti kogemuste poolest on ka. Siis loodetavasti ikkagi annab see mäng ka neile sellist positiivset impulssi, et ei ole midagi kadunud ja annab siit pealt ehitada küll. Ja ilus hooaeg võib olla ees ootamas. Hetkel siis nulli punkti peal kolm võistkonda FC Nõmme United, kes kohtub täna ütleme Nõmme tervis, Nõmme Kaljuga. Ja lisaks Kuressaarele veel ka Narva Trans ja Narva Transi seis on ka ikkagi päris keeruline, aga kindlasti Kuressaare jaoks tänane mängupilt andis lootust ja ei ole midagi nende poolelt kadunud. No vaatame, loodetavasti jõuavad meie juurde peagi keegid ka intervjuule, nii et püsige ikka meie lainel ja vaatame, mis meestel rääkida on.
No Mattias Männil on väga tasavägine mäng, näppude vahel lõpuks paraku mitte midagi, no paganama kahju. Muidugi on kahju, no, kaks korda ikkagi läksime juhtima mängu, eks ole. Et, aga näed, jälle on positiivsed asjad, mis kaasa võtta sellest mängust võrreldes eelmiste mängudega. No kui oluline impulss meeskonnal on, et just, et ikkagi ei ole need asjad nii lootusetud midagi, et 2-0-6 ja et no, nii kehvat ikkagi ei ole. Ei, muidugi võib öelda palju, eks ju, peale 2-0-6 mängu, aga ei, halvasti asjad ei ole meie silmes, et me suudame mängida ja me suudame nendega seda hästi teha ja täna paraku lihtsalt läks nii. No kaks korda asusite juhtima, oli see emotsioon, see värava emotsioon see, mida te olite pikalt igatsenud? Isiklikult väga hea. No sul endal ka, sa oled sellises rollis, milles sa eelmistel aastatel ei ole võibolla olnud mitu kogenud meest, ütleme, Premium liiga esiründaja kaliibriga meest on meeskonnast lahkunud, sina oled nüüd see, kes peab selle nii-öelda vastutuse võtma. Ma päris niimoodi suga nõus ei taha olla, et me ikkagi teeme koos tiimigi kõike, et okei, et võibolla paar asja on rohkem pandud minu peale, aga see ei ole nagu midagi suurt, see ei ole mingi suur muutus, et ikkagi neid samu asju on proovitud eelmistel aastatel ja lihtsalt nüüd on need enamuselt kokku pandud. Aga tunned sa mingisugust sellist suuremat vastutust ka võib olla meeskonna ees, nooremate mängijate ees, et sina oled ka nüüd ehk 22 siis üks kogenumatest meestest? 22 ja kogenud. Ei, aga sest, no, liidrina ma tunnen ennast ja ma tean, et treenerid on mind nii-öelda selleks nimetanud ka ja hea meelega võtan selle vastutuse vastu. No ikkagi see mäng läks täna lõpus niimoodi viimastel hetkedel käest ära, aga kuidas sul, ütleme, tunne on, pigem on see mäng, jätab sellise positiivse maigu, kui nüüd ütleme homme võib-olla tagant järele vaatada? Kui homme juba vaatada, ma arvan, et siis leiab rohkem positiivseid kui praegu, eks ole, aga praegu on ikkagi muidugi see, noh, nagu sa ütlesid, et lasime lõpust ikkagi natuke käest ära selle võidu nii-öelda ja selle üle on ikkagi kahju. Vääris Pärnu täna võitu? Tahaks öelda, et üsna tasavägine oli, eks ju, et aga noh, neil on 3, meil on 2. Olgu, aitäh sulle, palju edu. Enrico Veensalu tuleb ka siia. No nii, sina oled täna siis Vapruse kangelane, võidu värava autor, mis tunne on? No ei ütleks, et kangelane lihtsalt, ma arvan, terve tiim tegi väga raske töö, meil on paar viimast väga rasket mäng olnud mentaalselt ja väga super, me siit suutsime nagu 3 punktiga välja tulla, võtsin viimasel 10 minutil selle maguse väravaga ja ei no, tunne on väga. No sina nägid esimest poolaega vahetuspingilt, no mis tunne oli, kui ikkagi olukord oli selline, et võimalusi just kui lõite, aga löökideni ei jõudnud, aga siis pidid teisel poolel ise tulema ja asja natuke otsustama hakkama. Ja, ei, täna oli selles suhtes hea, et me jõudsime nüüd lõpuks sinna rünnakule, jõudsime natuke olukordi tekitada, ei see iile punkt panemata vahepeal. Tegelikult 3 väravat lõime, nii et saime ikka nagu iile punkte pandud ja olid seal veel mingi penalti võimalused ja asjad ja olukordi oli nagu, et aga no 3 väravat lõid, siis peaks ikka nagu see finishing päris okei olema saitsil. Eks siis see, mis vahel riietusruumis räägiti, mis seal toimus? Võt, mina ei tea, ma olin siis õues. Ühesõnaga, tundub, et see just kui kandus meeskonnal ilusti edasi, et need sõnumid jõudsid kohale esimesel poolel 0 väravat, teisel poolel 3, kui oluline see võit meeskonnale on praegu sellises faasis, kus 2 mängu on kaotatud? Väga oluline. Nagu ma ütlesin, esimesed 2 mängud olid mentaalselt rasked. Me ei saanud väga oma mängu käima, see mäng läks juba paremaks, ütleme nii, et me ei mänginud ka nüüd perfektselt mängu, Kuressaare oli ka päris tubli, aga kindlasti nagu emotsionaalselt, mentaalselt igat pidis on nagu väga-väga suur võit meile, et see 3 punkti on üks asi, aga see, et me saime väravaid lüüa, me saime selle punni maha, et see on nagu väga suur boost meie tiimile. Tundsid sa meeskonna sees võibolla ka mingisugust sellest närvilisust, et 2 mängu olid olnud rasked, et nüüd see toob kaasa mingi pinge languse, mis täna toimus? Ma otses närvilisust nüüd ei tunnud, aga ma arvan, võibolla pinge languse toob nagu ikka selles suhtes, et see siuke, noh, 2 mängu kaotad ja nüüd võidad sellise napikalt, see annab siukse hea emotsiooni ja võtab natukene pingeid maha, et ma arvan, see aitab jah, selle pinge nagu maha võtmisele üldse tiimile väga kaasa. Olgu, aitäh sulle, palju edu. Jah, tänud. Võt nii, kõva mäng, 3-2, Pärnu Vaprus lõpuks ikkagi FC Kuressaaret võitis, esimese poole võitis Kuressaare, teisel Vaprus tegi omad korrektuurid ja lõpuks ikkagi Enrico Veensalu, kes esiaga siin kaameras käis 87. minutil, tõi Vaprusele selle võidu ikkagi lõpuks koju, nii et Pärnu publik sai rõõmustada said ka kõik Eesti jalgpallisõbrad, sellepärast, et Premium Liiga pakkus meile ühe väga-väga vinge lahingu, loodetavasti ei ole vinged lahingud tänaseks veel lõppenud, sellepärast, et Nõmme Kalju ja Nõmme United lähevad veel oma vahel täna vastamisi, jälgige kindlasti ka seda mängu, jälgige Eesti jalgpalli, jälgige soccernet.ee ja kohtumise.
Pärnu jalgpalliklubi Vaprus tänab oma suurtoetajaid. 1-2-3 Vaprus! Toetajaid. Ja koostööpartnereid. Tänu teile saame edendada Pärnu jalgpalli. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Ma arvan, et ma olen Premium liigat jälginud umbes 20 aastat ja kui tervist on, siis jälgin veel teist 20. Ma armastan jalgpalli ja käin ka tihti mänge vaatamas ja mis on eriti tähtis, et tuleks toetada klubi jalgpalli, sest sellest algabki Eesti jalgpalli tulevik. Tead, mina käisin vaatamas suvel sellist mängu, kus oli nii palju rahvast. Jaa, Premium liiga see aasta oli ikka väga põnev. Jaa.